kami muliakan, yang pertama sekali kepada gurunda kita bersama, pimpinan Ma'had Madinatud Diniyah yang ada di sini dan segenap para dewan gurunya. Semoga guru kita bersama dan para guru-guru yang ada di sini, semoga selalu dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, dalam maghfirah Allah, selalu dalam hidayah, diberikan kekuatan, kemampuan untuk terus bisa bersabar dalam mendidik generasi demi generasi ke depan tentang perkara pendidikan. Hari ini memang kita rasakan jauh berbeda dengan keadaan-keadaan pada tempo-tempo dulu, pada masa yang dulu. Maka kepada guru-guru, baik guru senior ataupun guru bantu, bersabarlah. Karena tidak ada kekuatan manapun untuk kita bisa memenangkan segala cobaan, musibah yang diberikan oleh Allah, kecuali hanya sabar. Tanpa sabar, tanpa kesabaran, tiadalah kemenangan. Innallaha ma'as sabirin. Orang-orang yang dipilih oleh Allah Ta'ala menjadi manusia pilihan Allah, maka orang itu akan bersabar. Sabar adalah hasil daripada tawakal. Wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi nasira. Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin. Kesabaran tingkat tinggi, nilai keimanan yang aslinya iman adalah manusia itu bisa tawakal. Terkadang-kadang membicarakan mudah, di saat mempraktekkannya yang susah. Kenapa bisa susah? Bukan Allah Ta'ala salah memberi perintah, tetapi nafsu kitalah yang terlalu berat untuk kita lawan. Tidak ada cobaan yang tak bisa dilewati. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat. Tidak ada cobaan apapun, tidak ada pemberian apapun dari Allah yang melebihi daripada kapasitas iman. Allah tahu seberapa kekuatan iman yang telah diberikan kepada kita. Maka pilihan Allah tidak pernah salah. Kalau seandainya kita pernah mengatakan ataupun menyangka di dalam hati kita yang paling dalam, "Kok bisa? Ya Allah, ini cobaan terlalu berat, ya Allah. Aku sudah tidak sanggup, ya Allah." Bukan kitanya yang tak sanggup, tapi bukan iman kita yang salah, bukan pilihan Allah Ta'ala yang salah, tapi nafsu kitalah yang sudah sangat serakah. Jadi, orang yang mengikuti keinginan nafsu duniawi semata selalu saja merasa kecewa dengan pemberian Allah. Semoga kita di sini, lebih-lebih guru-guru kita, baik yang datang dari Aceh ataupun yang sudah menjadi orang yang tetap di Medan, bersabarlah. Karena ini perjuangan. Kita sedang melewati perjuangan yang besar. Menuntun manusia menjadi orang baik itu susah dan berat. Karena kita juga belum tentu orang baik. Karena setiap manusia itu punya kesalahannya. Tapi sama-sama kita saling mengingatkan, memberikan pemahaman semampu yang kita berikan. Semoga Allah Ta'ala di saat kita sudah sepakat untuk bergerak, berbuat apa yang kita inginkan dalam kebajikan, insya Allah pertolongan Allah Ta'ala akan segera datang. Tiada guna, tiada faedahnya, bahkan sangat-sangat rentan. Hasil daripada permainan adalah kekalahan. Kalau seandainya dalam setiap masalah kita tidak pernah bermusyawarah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Cukuplah sudah. Kekalahan umat Islam sekarang, orang Islam sekarang sangat susah memaafkan kesalahan orang lain. Sangat kepingin Hanya kita sendiri yang dikatakan orang yang benar dan lain sebagainya. Maka ini kesalahan. Sebagaimana perkumpulan-perkumpulan yang kita lihat sekarang sudah mulai bangkit kembali, semoga insya Allah ke depan akan lebih mudah, ke depan akan lebih besar lagi bantuan Allah. Inna yadallah alal jamaah. Sesungguhnya bantuan Allah Ta'ala secara nyata, kebiasaan Allah Ta'ala berikan terhadap jamaah. Makanya Nabi sering mengatakan, "Alaikum bil jamaah." Tetapkan posisimu pada jamaah yang benar. Jadi untuk ke depan, ma'had ini, para dewan guru yang ada di sini, dan para murid-murid, para wali murid yang ada di sini, kita saling bisa membagi waktu, memberi perhatian demi kesuksesan kita pribadi dan juga anak keturunan kita pada masa yang akan datang, lebih-lebih dengan keadaan sekarang. Dan selanjutnya yang kami muliakan, Abi Fahmi, pimpinan Ma'had Fahmus Salam Al-Aziziyah, yang saya muliakan, Ketua Aceh Sepakat yang ada dalam wilayah ini dan ketua serta jajarannya, perkumpulan Aceh Sepakat, baik yang di pusat ataupun di mana cabang yang telah terbentuk. Semoga kita selalu kompak, kita memohon bantuan Allah, kita memohon pertolongan Allah. Semoga Aceh Sepakat lebih sepakat ke depan dalam bidang menggerakkan agama. Karena tanyoe ureuëng Aceh ka lheueh meutuléh baroe jih. Ureuëng Aceh memang pakat, meunyoe bit pakat lampôh jeurat tapeugala. Tapi bèk lé peugala hana pat tanom tu. Kok hana soe tuboh, ha? Nyan bahasa ureuëng jameun. Dari awai ke awai, ureuëng Aceh pakat. Tapi sikhan. Meunyoe phon, barangkaban pakat. Até ka meukarat, ya bayan. Nyan ilôn pih hana lôn kalon, cuman tadeungoe-deungoe ureuëng peugah. Nek-nek tanyoe baroe jih. Meunyoe beuhe ureuëng Aceh, hana bandeng. Matoe tang ngon parang geupreh, nyan lam seujarah. Mangkam brat geunek geutanyoe, matoe tang ngon parang geupreh. Meunyoe timbak, pat iduek parang, pat geudong nyan. Tapi ka pakat kiban tapeugah mah. Nyan keuh nyan nek geutanyoe. Nyang keu jeuet dipeugah lé ureuëng Aceh, beu teutakheun na. Memang kiban tapeugah ka ikheun lagée nyan. Aceh pungo, memang ilham. Nyang sabab nyang hana ikheun gob ka takheun keudroe taju ilée, bék beungéh teuh. Jadi, kepada seluruh semuanya, abang-abang ulôn tuan, ayah-ayah ulôn tuan, dalam pengurus Aceh Sepakat, dan pada malam hari ini, saya pribadi berterima kasih dengan kalimat alhamdulillah. Hana peureulée pih ureuëng droen lakée terima kasih bak lôn, kon sombong lôn. Ureuëng droen keuh nyang patôt lôn berterima kasih bak ureuëng droen, lebih-lebih malam nyoe neupeurtemukan lôn, walaupun ada sebahagian dengan anak-anak yang sangat dicintai oleh Rasulullah, karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Ainama takunul yatim, ana abi." Di mana yatim itu berada, maka akulah bapaknya. Jadi tanyoe payah tameungon ngon aneuk Nabi. Lagée geutanyoe meungon ngon aneuk awak rayeuk na. Nyan teuka tameungon ngon awak rayeuk, nyan geutanyoe meuhi rayeuk, walaupun teuk tameukleh sidroe, teucéb baju hi teuk. Nah. Cit meunan dalam dunia nyoe. Jadi tanyoe di saat toe dengan awak nyoe, karena syafaat Rasulullah itu sangat dekat dengan para yatim. Kalau kita ingin menjemput syafaat Nabi Muhammad di dunia dan kita jaga setelah kita dapati, nanti akan Allah Ta'ala berikan dengan sebesar-besarnya balasannya di sana, yaitu di yaumil qiyamah kelak. Jadi lôn berterima kasih kepada ureuëng droen neupeureumpok lôn dengan ureuëng-ureuëng yang mulia nyoe. Semoga dengan sebab kemuliaan mereka, maka mulialah kita pada malam hari ini. Tanpa kehadiran mereka, kita bukan siapa-siapa di sini. Insya Allah. Terima kasih kepada pimpinan masjid, Malikus Saleh, Aceh Sepakat, dan segenap para BKM-nya yang telah terus-menerus memperhatikan, memakmurkan, memudahkan segala urusan bagi para jamaah, di mana ini juga pekerjaan yang berat karena kita tidak mengambil upah di sini, tetapi balasannya setelah kita merasakan kematian nanti. Kemudian, yang kami hormati guru-guru kita yang ada di huna, para alim ulama yang ada dalam huna, dan guru-guru kita yang lain yang belum bergabung ataupun dalam organisasi yang lain. Semoga Allah Ta'ala mencurahkan rahmat-Nya terus-menerus, memberikan kesehatan yang sempurna kepada para guru-guru kita, supaya beliau-beliau lebih mudah membimbing kita dari masa ke masa. Kemudian, saya berterima kasih kepada semua hadirin kaum muslimin dan muslimat, umat Muhammad yang telah hadir di dalam masjid yang mulia ini. Maka kita mengambil tafaul dari keberkatan kalam Abu Hurairah radhiyallahu an, Abu Dzar radhiyallahu an, Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Beliau-beliau ini di saat bertemu dengan para penuntut ilmu, di saat beliau bertemu dengan orang-orang yang cinta terhadap ilmu, maka beliau selalu mengucapkan, "Marhaban bi wasiati Rasulillah. Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai para hamba Allah, laki dan perempuan. Kita datang ke sini bukan karena mengharapkan sesuatu yang lain, tetapi kita datang ke sini pada malam hari ini dan pada masa yang akan datang dan pada masa sebelum ini. Semoga kedatangan kita karena hanya untuk menerima wasiat Rasulillah. Jadi tanyoe ureuëng jak beuet nyoe, tanyoe nyoe ureuëng teurimong amanah Nabi. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Muhammad itu teladanmu. Bagaimana cara kita menteladani Muhammad? Maka cara yang paling tepat adalah dengan belajar ilmu agama. Hana ureuëng nu nyang hase geuteuladan Nabi Muhammad ngon cara nyang kon beuet. Ngon cara tatem jak beuet kheueh, tapaksa droe buroh lam kawan ureuëng beuet. Ngon cara nyoe kheueh geutanyoe jeuet, artinya tatuoh, karena sering tadeungoe-deungoe kiban méh moh Rasulullah bak geudakwah untuk geupeutrok agama keu geutanyoe. Meunyoe teukeudi tanyoe hana tajak beuet, kiban cara taneuk ikot Nabi Muhammad? Ureuëng ikot Nabi, ureuëng tem jak beuet. Karena Nabi sabe neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Rasulullah sangat sering mengungkapkan, di saat orang bertanya, "Apa tugasmu di sini, wahai Muhammad?" Beliau mengucap, beliau menjawab, "Innama bu'istu mu'alliman. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku ini dihadirkan ke dunia oleh Allah, tugasku yang pertama adalah mengajari kalian untuk paham siapa Allah. Ngon beuet. Jadi kam ka kupi dia tu kah? Kemah, mentoi ka geutanyoe lom. Hana kukheun keudroe ni lom. Nyang bèk dawa tu, meunan bèk tu ka dawa lom. Nyang keu nyang beu teuh jak biya nyang geumpep-pep geukheun ju tapuah na geupeurueng. Kon hana. Artinya tugas geutanyoe di dunia nyoe bukan mengumpulkan dunia. Peue cit tugas geutanyoe di sinoe? Andai kata geutanyoe siap untuk takumpulkan dunia, kita mengumpulkan ini untuk siapa? Uroe malam tanyoe tamita péng. "Atadri liman tajma' mal?" Adakah kamu tahu untuk siapa kamu menghimpunkan harta sekarang? Hai tajaweueb, keu peurumoh teuh, keu aneuk teuh, keu keuluwarga teuh. Mamia awai maté aneuk ngon keuluwarga, keu soe teumpot? Hai cok lé wali, mamia awai maté wali lagèe tsunami ureueng nyan, keu soe teujok? Nyan kan kadang-kadang mandum. Maka nyoe keuh nyoe nyang salah. Ha? Tidak ada kehidupan di dunia ini kecuali hanya satu. I'lamu annamal hayatad dunya la'ibun wa lahwa, tak lebih dari itu. Meunyoe ureueng ka geupicrok donya, ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, "Wa tafakkur," untuk peutimang embong toh. Nyang kon lôn kheun, Allah Taala peugah. Nyan teukeudi neupeusalah meunan teuk, tapi bèk lam seumeujid di luwa treuk. Hana neupatéh haba lôn, hana masalah. Hana neupatéh haba lôn, pun na patéh haba lôn, lôn neumanyak lahé baroesa. Ureueng droen ka tuha ninoe lam rantau. Kon lôn jak peurunoe droen. Hana neupatéh dan lôn peugah hana peue-peue. Tapi ayat Quran bèk neubantah, meumasalah. Di saat geutanyoe ka rawan untuk tadeungoe haba naseuhat, tanyoe ka payah untuk tadeungoe haba naseuhat, nyan posisi tanyoe ka bahaya beutateupeue. Tetapi di saat kita bisa hadir dalam majelis taklim, berarti Allah Taala masih sayang kepada geutanyoe, walaupun han ék tapeubuet lom. Nyoe keupada geutanyoe majelis-majelis nyang tuha-tuha, abang-abang kamoe. Ilôn nunggu lôn peugah bak ureueng droen lôn na keuluwarga lôn inoe, na wali lôn inoe sidroe. Nyoe barô sidroe kuteumé nyang beuklam, saboh nyan kuseutôt Medan kuteumé. Tho, ipa. Ha, nyang kupiah itam nyan. Neng nyang dum na sombong ureueng. Ka tapeugah meugeu that. Ha? Iban cara. Beutôi ni. Beutôi engkau bang. Memang keluarga. Beliau nyan sepupu almarhum ayah lôn. That treb hana meurumpok. Ka 13 goe kukheun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Rupa jih ka udeb gohlom meurumpok lakée. Alah, hana kuseumayang jeunazah gaib di gampông. Hai, hana lôn tuho teutot, hana lôn tupat teutot. Ma alhamdulillah cit. Jadi bak lôn jak-jak lawét nyoe, meurumpok ngon saudara neubri lé Allah, bahkan lôn peugét pengumuman, setiap malam lôn peugét pengumuman. Meunyoe teukeudi na ureueng peugah-peugah daerah nyan na keuluwarga ayah lôn, na keuluwarga mak lôn nyang hana lôn turi, lôn awai meuninggai ayah lôn sabab. Teungoh mangat-mangat lôn beuet, ayah lôn ka geuwoe bak Allah. Kepada adik-adik yang sudah yatim, jangan berkecil hati, jangan bersedih. Kalian mungkin baru-baru ini kalian yatim. Saya lebih duluan yatim. Karab yatim gob-gob ari lom. Gob meunan han ka meuninggai geutanyoe ka yatim aneuk teuh. Di saat kita sudah menjadi yatim, kita nggak usah pesimis dengan kehidupan ini. Karena kita nggak tahu ke depan. Hari ini kita anak yatim, hari ini kita piatu, hari ini kita fakir lagi miskin, kita tak punya apa-apa. Hari ini. Tetapi kalau dunia ini masih panjang, 40 tahun ke depan, siapa menyangka kalian akan menjadi wali kota untuk kota Medan? Ya, ureueng tuha-tuha nyoe lorot ka teubuka kubu. Kan ka tinggai awak, ka tinggai preman nyoe. Setiap orang ada masanya, setiap masa ada orang. Nyan han meutuka. Setiap masa ada orangnya. Dari thon keu thon sabe na lahé ureueng. Dan bak tiep thon na ureueng, tiep-tiep ureueng nyang ka na dalam donya nyoe, lagèe na masa droe geuh. Maka lé geutanyoe bèk yo, bèk teukeujot nyoe lagèe geutanyoe, geutanyoe lawét nyoe. Nyang ka rayeuk rayeuk, nyang ka na usaha bacut-bacut sapo, nyang ka na rumoh teuh, walaupun hana rayeuk, tapi até gampông sapeue teuh tan, barô jéh. Man lawét nyoe, memang masa geutanyoe. Kita mau, insya Allah Taala ada. Kita nggak mau, Allah Taala juga tak maksa. Saya dulu juga yatim. Di saat saya belajar di Mudi, mungkin lebih kurang tahun 2000, di saat masa-masa konflik di Aceh, waktu itu Allah mentakdirkan saya menjadi anak yatim. Ada adik saya tiga orang. Kami berempat yatim. Allah Ta'ala menitipkan seorang perempuan, seorang fakir yang perempuan, itulah ibu saya. Maka sayalah sebagai kepala keluarga yang pada saat itu saya belum tahu apa-apa. Cuman ke depan, nyoe uroe nyoe, meulalumpo kutan keurumpok duek lagèe nyoe nan debu na. Hai malam nyoe lé siat, walaupun 15 minét ukeue, kan lôn nyang paleng reman lé siat. Nyoe meu'ah tapeugah-peugah haba meukeue-keue aju. Mong that lagoe Abia nyan. Hai kon mong, memang ka neupeuduek inoe keumang kupeugah ma. Meunyo han kuduek pih beungèh na. Dah na kulakèe Abi lom. Nyang taneuk peugah, "Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya." Kehidupan ini selalu ada dan semuanya dalam pilihan Allah. Nyang bèk susah. Meunyo inoe donya nyoe kan, di donya nyoe teumpat kolak-kolak, oh. Meunyo ék takolak, insya Allah. Boh labu beusi. Ihi, teuh tapeulaku. Walaupun teuh tapajoh sakét pruet teuh. Ha, dum ureueng peuihi lam nyoe. Peuihi meunoe, peuihi meudeh, meublaih uroe hi, ka lheueh lam peunjara saboh. Ka lewat hi sabab kah? Ha, sabab teumpat transit nyang keubeue buet ideh. Ha, nyang ideh nyang asli. Tapi tanyoe lagèe droe teuh. Kalau kita ingin bahagia, jadikanlah dirimu sebagai dirimu, jangan pernah kamu mau menjadikan dirimu sebagai orang lain. Hana mungkin nyan. Tanyoe hawa teuh beulagèe gob, pane jeuet ma beda. Ya, hana saban. Ha, tanggai lahé pih hana santeun. Ha, jadi lagèe na droe ya ju. Ha. Hai bunoe geupeugah lé gurèe bak lôn, "Ya Bian, neupeugah haba bahasa Indonesia." Ngon tho. Hai malam nyoe nyan peugah haba bahasa Indonesia. Na habéh geutanyoe bahasa Indonesia. Ha, sabab teuka ngon ureueng, na ureueng hana muphom. Adak ka tinggai Medan ni meugeutanoh tan. Ha, hai na kupeugah haba bahasa Indonesia na lam dua uroe nyoe kan carông droe ku kunying nyang barô trok ku. Ha, iga nyan teuka peugah kudoh meudeungoe pi droe ku. Ha, meuteun lagèe ngon Bang Mat droe ku kan, mantong bahasa jih nyan kan. Ha, dia tapeugah haba barang kapua kan, na watèe geuseuôt, yo, yo galak tadeungoe. Ha. Meunyo ngon aneuk miet nyoe dudoe lôn peugah, ka meunan gurèe. Ha, nyoe tatanyong lé bak ureueng nyoe, kiban nyang mangat. Em nyoe neupeugah lé ureueng droeneuh nyoe, Abia, ka keuh meunyo ka meunan bahasa Indonesia kamoe malam nyoe. Insya Allah ku-usaha. Adak hana-hana gèt timang, nyang malèe ka han kutheun. Ha, leubeh-leubeh lôn awak Jeunieb, ka meugah aku ka jameun kon. Ngon kamoe Jeunieb, lé. Ha, ngon kamoe Jeunieb, barangkaban jeuet. Ha, teuma meunyo teukeudi neupeugah hom lagèe ijak droe laju, ka keuh tajempu-jempu. Sabab meunoe watèe tapeugah haba bahasa Indonesia mandum kan, nah, hana tateu'oh kheun, taterjemah lam bahasa Indonesia pih hana kamoe. Mata taneuk peugah meunoe, geulepak teugom, bahasa Indonesia peue takheun. Ha, nyoe lagèe awak nyoe, nyoe meunyo bahasa nèk tanyoe jameun, untuk aneuk miet nyang mantong cék-cék lagèe nyoe, nèk tanyoe jameun na geukeubah hadih maja. Watèe mantong ubeuet, watèe mantong rubông, beuseuring takalon, beuseuring tangieng. Watèe ka jeuet keu trieng, han ék lé taputa. Nyan bahasa Aceh. Meunyo taterjemah ngon bahasa Indonesia kiban takheun. Sawa na jeuet teunyok jaroe, lôn jok miet dia. Tapi bupah lagèe ata nyan, bumuphom ureueng, bèk nak rakit. Watèe mantong rubông, beuseuring takalon, beuseuring tangieng. Watèe ka jeuet keu trieng, han ék lé taputa ataupun han ék lé tahila. Nyan taneuk peugah ngon bahasa Indonesia na teuh hoga. Angkanya hampa. Teutrok bak contoh nyang timang-timang, beutimang cit. Ha. Geutanyoe ureueng Aceh kana bahasa droe, teukeuneuek peupah haba ngon ureueng. Aneuk manyak budok lagèe geuneuen ka peugöt droe. Meunyo takheun Indonesia kiban takheun na. Tapi meunyo laén pih han cocok. Ha, ma malam nyoe meunoe, ngat timang-timang jubek salah-salah. Kiban tapeugah, bahasa Aceh, bahasa Indonesia. Lawa-lawa juga tanyoe. Payah idong-idong ni. Ha, buka je, ka cocok, berarti ka pakat saboh. Payah idong-idong ni. Ha, ya, awak santri nyoe geuterjemah gurèe nyang teubek sibuk that lôn. Ha, ha? Ha, jadi enteuk ada tapeugah that bak awak nyoe, enteuk ka deungö. Até trok bak bahasa nyang peureulée keu awak nyoe, cit beuneuh yue peugah haba ngon bahasa Aceh nyang tapeugah. Bih watée dan treuk. Óh lheueh nyan saboh treuk. Nyoe poh padub piôh. Nyang bék nak geuretak lôn talô droeneuh. Nah, ilôn hana teungoh-teungoh kuroe-roe lam. Nyang ka jeuet meunohi ku. Poh padub? Poh 11. Poh padub? Meunyoe poh 11, 2 minét treuk. Oh, kon hai. Poh padub meukat. Nyoe poh padub ka? Poh 10. Poh padub, teungoh 11, poh 11. Poh 12, piôh singoh beungoh, nyang teungoh éh ju. Nah, kiban meukat. Kau nyang nam nyoe, nyang ka deungoe ya éh ju. Sabab dok, that treuk nyoe na bahasa panah jih deungoe lé awak nyoe. Ha, hom tangieng ilée. Nyan neupeugah barang kapeue jih ilôn naseuhat ku. Meunyoe ka ék lôn dong lé, ha, ék lôn peugah lé, nyan beu awai mantong teuka tapiôh. Ka, nyoe bacut sagai. Maka pahami dan sadarilah. Wahai muslimin dan muslimat, di saat kita sudah hadir ke dunia ini, yang perlu kita pahami, kedatangan kita di sini, ini adalah awal kita melangkah untuk akhirat nanti. Kita punya alam yang berbeda. Dan Allah Ta'ala telah menitipkan kita di beberapa tempat. Yang pertama ada istilahnya alam zuriat, alam sulbi, alam rahim, alam dunia, alam barzakh, dan alam mahsyar ataupun alam akhirat. Yang perlu kita pahami, di mana alam kita berada, di mana tempat, di mana masa kita dititipkan perjalanan kita oleh Allah, maka tugas kita berbeda, kebutuhan kita juga berbeda. Banyak orang mempertanyakan, bagaimanakah kehidupan kita setelah kita rasakan kematian? Bagaimanakah gambaran hidup kita di alam barzakh? Apa yang akan kita dapatkan di sana? Bagaimana kehidupan kita di sana? Dan apa yang kita butuhkan di sana? Jawabannya, yang kita butuhkan di sana persis yang kita butuhkan di dunia. Dalam artiannya, di sini kita punya pakaian, kita membutuhkan tempat tinggal yang layak, kita membutuhkan sesuatu, dan lain sebagainya. Di sana kita lebih butuh. Kalau di sini kita tidak memiliki apa-apa, mungkin boleh kita cari pada esok atau lusa. Tetapi kalau kita sudah ada di sana, siapakah yang akan membantu kita? Makanan yang kita makan, kalau kita ingin membanding-bandingkan, kita ingin memberi jawaban, bagaimana kehidupan kita di alam barzakh, maka jawabannya, bagaimana keadaanmu di alam rahim. Karena ini kedua-dua tempat yang gaib. Kalau bagaimana kehidupan kita di akhirat, itu persis bagaimana kehidupan kita di dunia. Di sini nyata, akhirat juga nyata. Alam rahim nyata, tapi tak terlihat. Alam kuburan juga nyata, tetapi tidak terlihat. Di alam rahim, kita membutuhkan makanan. Allah Ta'ala memberikan kita makan. Allah Ta'ala memberikan kita kebutuhan. Melalui apa? Melalui darah yang ada di dalam tubuh ibunda kita. Kalau dalam bahasa istilah kitabnya, yang kita makan di sana, di saat kita berada di alam rahim, adalah darah haid ataupun kotoran, darah kotor yang setiap bulannya Allah Ta'ala memberikan nama ataupun agama memberikan nama dengan haid. Darah itulah yang kita makan. Maka di saat perempuan, kaum perempuan sudah mulai mengandung, kebiasaannya haidnya nggak ada lagi. Kalau seandainya ada darah haid yang keluar, kalau seandainya ada darah yang keluar di saat seorang perempuan lagi hamil, itu darah apa namanya? Haid ataupun bukan? Pendapat yang kuat, itu adalah darah haid. Katanya tadi di saat sudah hamil, tidak ada lagi darah haid. Kok ini sudah ada cerita baru? Bukan baru. Mungkin hari ini kita baru dengar. Di saat perempuan mengandung, terkadang-kadang, kalau seandainya bayi yang ada dalam kandungan tidak butuh dengan makanan, maka darah itu tetap akan keluar. Maka orang perempuan yang lagi hamil, tiba-tiba beliau melihat darah, maka dipastikan itu darah haid. Kalau cukup syaratnya, sekurang-kurang haid sehari semalam. Meunyoe hana paham, hana gata tanoh, tacibeuet lom. Nyan keu contoh. Nyang taneuk peugah, yang ingin kita bicarakan, di alam rahim kita butuh makanan. Di alam rahim kita butuh pakaian. Kita butuh kehangatan. Maka Allah Ta'ala menjaga kehidupan kita di saat berada dalam alam rahim dengan kasih sayang yang ada sama ibunda kita. Ibunda kita makan, ibunda kita minum, ibunda kita makan apa yang mudah di saat beliau lagi dalam keadaan mengandung kita, di saat kita masih berada dalam kandungannya, proses makanan yang beliau makan sampai ke dalam tubuhnya berubah menjadi darah, itulah yang kita makan. Dan begitu pula di saat kita berada dalam alam barzah. Kita tidak lagi makan nasi, tetapi yang kita makan adalah kebajikan, pahala yang diberikan oleh Allah melalui kita berbuat amal kebaikan di sini dan juga amal-amal kebajikan yang dihadiahkan oleh saudara-saudara kita yang masih hidup di dunia. Yang jadi soalan, bagaimana nasib kita di saat kita berada di alam barzah? Bagaimana proses kematian kita di saat kita menghadapi sang pencabut nyawa? Tidak ada cerita lari daripada kematian, tak ada. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Jangan bermimpi lari daripada kematian. Kenapa? Ke mana pun kamu lari, kematian itu akan mendapati dirimu. Walau fi buruji musayyadah, walaupun di dalam peti besi yang kuncinya sudah menghilang. Kita masuk ke dalam, malaikat tetap tahu di mana kamu bersembunyi. Kenapa? Di saat kita sudah hadir ke sini, maka yang ada hanya kematian. Oleh karena itu, Luqmanul Hakim, di antara nasihat Luqmanul Hakim, beliau pernah mengatakan sama anaknya, "Ya bunayya, la ta'khir taubata li anna mauta ya'ti baghtatan." Wahai anakku, jangan kamu perlambatkan taubatmu kepada Allah. Kenapa? Kalau kamu berdosa sekarang, jangan kamu bertobat besok. Kenapa? "Li'anna mauta ya'ti baghtatan," karena kematian itu datangnya secara tiba-tiba. Tak ada orang yang tahu kapan datang kematian. Alhamdulillah, dengan kita sering-sering menghadirkan diri dalam majelis taklim, ini bertanda kita tahu kematian itu ada. Dan alhamdulillah, Allah masih memberi kesempatan. Walaupun kita belum mampu untuk melakukan yang telah kita dengarkan dalam majelis-majelis ilmu, belum mampu kita terapkan dalam kehidupan. Alhamdulillah, Allah telah mengizinkan kita untuk mendengarkannya. Yang disayangkan, ada saudara-saudara kita, jangankan untuk membenarkan dirinya terhadap tuntunan agama, mendengarkan saja sudah tidak diizinkan lagi oleh Allah. Itu persis seperti orang yang menghadiri satu acara kenduri ataupun walimah. Kita di samping rumah, kita tetangga dengan orang ini. Orang ini membuat acara walimah. Hari ini, keluarga kita membuat acara syukuran. Tapi kita enggak diundang. Kenapa? Kita ada, tapi enggak dianggap. Allah Ta'ala yang telah menciptakan kita di dunia, ada juga cerita pembiaran di sini. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang mengabaikan agama Allah, maka Allah Ta'ala akan mengabaikan dirimu saat berada di dunia. Siapa yang berpaling daripada aturan Allah, maka Allah Ta'ala akan memalingkan dirinya daripada rahmat kepada orang yang berpaling daripada aturan Allah. Siapa yang melawan Allah, a'rad itu orang yang selalu menentang Allah. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Maka Allah Ta'ala akan mencabut rasa tenang, rasa bahagia yang ada dalam hatimu kalau kamu tidak bertobat. Kalau terus-menerus kita berbuat maksiat melawan Allah, maka kita akan lebih besar lagi masalah yang akan dibalaskan oleh Allah. Kita melawan Allah Ta'ala di dunia, balasannya juga di dunia. Covid sekarang yang kita rasakan, ini salah siapa? Kitalah yang salah. Kita sudah tidak tahu lagi berlindung sama siapa. Semua manusia sekarang sengsara, bukan kita saja yang ada di Indonesia, di mana-mana. Semuanya susah. Kenapa kita susah dengan masalah ini? Karena Allah Ta'ala telah memberikan kesusahan. Cuman nama susah kali ini adalah corona. Iji taeut nyan han deuh. Ha, meunyoe bak ureuëng Aceh, ya, dum taeut. Corona nyan jeuneh taeut, puna ni corona. Mungkin teulahé tucoe Corolla. Ha, no apa? Tapi bak geutanyoe ureuëng Aceh, na hantu kojet. Nyang beureuji. Timata teuteup banyak teurungkeng. Na taeut ija brok. Taeut geureuda sampôh. Nyan taeut geureuda sampôh, até keunong ureuëng beureuji geupeugah nyan teukeunong taeut geureuda sampôh, manok teuh keumarom maté. Nyang ban deuk taeut nyan, manok-manok keumarom ipeuhabéh. Man cara geuhadapi lé ureuëng jameun bagi dengan bertobat. Memperbanyakkan doa, membaca laqad ja'akum, artinya berzikir, membaca wa qul ja, itu cara kita untuk mengadu, meminta pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, geuteubiet nek-nek tanyoe jameun. Cok tuwa sikrek sapo, teuk tulok, geuteubiet meugrib i meulasah. Ka tika geupeugah pengumuman geuyue mé tuwa nyan timasa-masa keunong peunyakét mutah cirit beurujih. Peunyakét MM meunyoe geukheun jameun, teutiek-tiek ureuëng meuninggai, meunular jih. Peunyakét nyan meunular. Geupeunan deungon wabah dalam bahasa kitab, ataupun taun deungon bahasa Arab, taun ngon bahasa Aceh. Ha, ureuëng Arab kheun taun. Inék geutanyoe han geuteu'oh kheun. Taun ju. Ha, biasa ya na. Ha, asai muphom. Ha. Sehingga na geukheun lé ureuëng keu ureuëng, "Lagée taun kah?" Nyang berarti taun nyan sama ngon corona. Menakutkan, membahayakan, mengganggu ketentraman, teroris. Tho corona nyan teroris. Meumasalah jih. Dan nyan kan atai peuna-peuna. Memang geupeuna lé Allah. Karena ma khatara fi qalbil makhluk, fahuwa makhluk. Man takallama nas, fahuwa minha. Apa saja yang dibicarakan oleh manusia, maka itu sebahagian daripada manusia. Dan apa saja yang terlintas dalam pikiran makhluk itu, maka dia itu makhluk. Nyan lagée ureuëng peugah maom teuh. Hana beureuji gampông. Abée rot-rot maom imiyueb. Nyan ikai jameun hana jipoh. Nyan manyak-manyak lôn mantong na ureuëng peugah-peugah maom. Nyan nek lôn nyan lheueh beuet Quran kamoe meulasah, lheueh beuet Quran di rumoh. Panyöt ka hana tapeulon lah. Panyöt cilot. Peugah-peugah haba keudroe, peugah haba jameun na. Hai ka peulon panyöt keudeh. Hai geutham lé. Ka bunoe ka geuyue, tanyoe lagée droe teuh. Aduh, tapeugah-peugah ulée kaméng keudroe teuh nyak bintéh. Ilôn ulée panyöt. Lalée teuh. Hai geupeugah lé, geupeugah hai ka éh keudeh ka peulon panyöt. Tanyoe hana buet droe teuh, droe geukheun. Oh, bék ka éh. Hana kuteupeue hu neumata payueb lé maom ka droe. Nyan hana payah yue éh. Ha, hana payah yue éh, nyan panyöt lé jakrong dapat sawa. Ha, takeulubong. Kok brat ya. Mana maom nyan? Ho. Kiban hi lé maom nyang ka lagée ureuëng peugah. Kiban lagée ureuëng peugah, hai lagée ureuëng peuhi-peuhi. Tetapi cara ureuëng jameun nyoe na cara droe geuh, nyan meugreb lé teubiet meulasah nyan, geujak kheun qul ja geujak meudoa. Ataupun geuduek lam lasah geubaca samadiyah, geumohon bak Allah Taala supaya ini bala, ini musibah dijauhkan, dicabut kembali oleh Allah. Siapa yang menurunkan musibah? Allah. Kenapa musibah ini hadir? Sayyidina Ali menjawab, "Ma nuzilal bala illa bizambin wala rufi'al bala illa bitaubatin." Tidak ada musibah apapun yang telah diturunkan ke dunia yang kita merasakan susah sekarang, kecuali karena dosa kita terlalu banyak. Besar musibahnya karena besar dosanya, karena balasan Allah Ta'ala di dunia setimpal. Bagaimana cara menghilangkannya? Ini corona tidak akan pernah hilang. Ini cobaan tidak akan pernah hilang. Bertambah ada kemungkinan. Kalau seandainya kita yang sudah benar mengakui susah, kita tidak mau bertobat. Hana ubat teungku nyoe. Nyang ka teuntèe corona nyan peue ilèe? Meurana teuh. Nam ho? Tameukat hana lagut, na péng hana tateuho jak. Kan ka lheueh até ban-ban corona, na pesawat pribadi hana pat bloe minyeuk. Hana jeuet keu buet. Itulah dunia. Di saat Allah Ta'ala mengatakan, "Wahai manusia, ketahui dan pahamilah, dunia yang kamu miliki tidak akan bisa menolongmu, walaupun dunia ini ada dalam genggamanmu." Kenapa? "Dunia ini milikku," kata Allah. "Aku yang menciptakannya." Maka jangan pernah kamu menganggap dunia ini akan abadi bersamamu. Kenapa? Yang namanya dunia sifatnya selalu dengan keadaan fana. Hari ini ada, besok dia tiada. Nah, ini tanyoe jameun teuga kheun konja nyang geuteupat kheun ngu. Nyang geucok tuwa sikrek teupô geujak kheun kulja nyan roh ngon hana roh, hom ilèe pokok jih kheun. Hai ureueng ka tuha-tuha, aneuk muda-muda teuka taijak. Igoe geuh, igoe nyoe tinggai waneuk tu, igoe panyang-panyang nyan, panyang tinggai, igoe pampir tinggai. Nyan cara geukheun nah geuroh droe. Kita deungoe ya, ya geulat tu. Kon wakulja geukheun wakon. Simeuna dalam Quran tageukheun, tapi ijak iminah titaut, salah geukheun ya cit. Meunyoe beutôi hana tong peugah pih. Wakun ja'al haqqu wa zahaqal batin. Tin. Hana lam Quran na. Lam Quran ka meunan cara geukheun. Man, tapi yakin geuh. Nyan geuh ureueng meurajah ngu. Tacok ureueng na keunong ureueng sakét sidroe, ureueng peugah-peugah meurampot. Tamé treuk bak buah nyan, geugeureuhem dua gata ho, bismillah han timang geukheun. Gohlom habéh geukheun ka iteubiet jin. Até takheun lé geutanyoe, Yasin tabeuet, awak dayah lom tahôi, iteuôt lé jin. Nyan pi gura ku. Nyan bèk yo teuh, mungkin jin nyan galak keu ureueng beuet, iteutot ju. Ha, nyan hana peue-peue lé, berarti ka gak kai timbul Quran kah? Ha, bèk tapeugah buet droe teuh lé. Lôn kalon baroe jih lôn rumpok ngieng nyan teuh peunyakét mutah cirit nyan jak kheun-kheun kulja nyan lôn rumpok kalon. Jak ureueng ramé-ramé lam jurông nyan, geuteubiet jurông nyoe, geutamong jurông jih, geuteubiet jurông jih, geutamong jurông jih. Iazan Isya geuwoe lom lasah seumayang jamaah. Watèe trok bak rumoh na taeun, nyan kok treb-treb geukheun. Nyan dong ramé-ramé. Wak pintoe rot geudah na geutamong dalam. Nyan lam rumoh nyan na taeun. Nyan inong keunan geudah. Keue keunan rumoh nyan. Bunoe keue keudeh ukeue, nyoe ka geubalek keue. Kheun ko imum, dang ilèe. Nyan inoe pih ada peutreb. Pakon? Hi na taeun. Nyan geukheun ju kulja inan nam tujoh goe. Meunyo hana iteubiet ureueng lam rumoh nyan han geupiôh-piôh kheun. Itreun awak lam rumoh inong agam ka nyang pakèk lukôm pakèk kupiah. Ha, ka item gabong. Ha, ka gadoh taeun saboh rumoh. Ka bèrèh engko. Nyan cara ureueng awai. Nyang ka jeuet bak geutanyoe ureueng Aceh nyoe kan le that olah. Na cara tanyoe phom corona, corona ipeugah meunyo keunong corona 14 uroe meunyo hana paih ubat meuninggai. Darurat militer meunyo keunong aneuk muda lam minét maté. Tapi ureueng Aceh na geupakat eu ilèe. Nyoe teuh-teuh darurat na. Meugah-meugah di gampông hai ureueng droen pinan rumpok ngieng. Nyoe ramé engko ureueng jak-jak keunoe lam darurat, oh hana woe lé. Sabab ka lheueh tangieng-ngieng, ka lheueh tatéh-téh memang nyoe. Peugah nyoe lé malah jeuet teubiet lé. Peugah kali peugah pengumuman bu, darurat militer. Kiban man darurat militer nyan? Nyan teubiet poh kureueng malai timbak di teumpat. Soe peugah-peugah, hai pengumuman bak TV, tak ui lé. Ui lé. Padahai presiden peugah pengumuman, ui lé. Biru, lheueh meugreb, ka geumeusah-sah lom lé ureueng. Kiban man? Putra kiban? Tateubiet. Ada teubiet ju. Mami timbak bagi, tak ui lé. Itimbak geu ui lé, ku geu ureueng maén prang ngon budé atong. Ui lé. Ha? Geupike kan lé timbang aneuk teumeureuga. Bit geuteubiet, na siat poh 11 malam, tung tu udeb. Ha, kanyang-kanyang cit. Nyan di ureueng Aceh geutakwi. Tapi su budé kan lagèe nyan, sang pamantau. Mantong geutanyoe peugah keu pamantau. Padahai ka si aneuk M16 itu biet. Poh 12 ka gabuek. Nyoe, peue nyoe, itimbak. Na meuninggai, meuninggai. Man keu pakiban, bèk tajak keunan, tajak keudeh. Ha, batat droe teuh, kan? Nyang berarti meunoe, bèk teukeujot-teukeujot that. Geutanyoe tameudoa bak Allah Taala, insya Allah ini musibah, ini malapetaka, ini wabah akan hilang. Kalau seandainya sepakat, kita meminta sama Allah untuk diangkat kembali. Ya Allah, ya Rabbi, angkatkan ini musibah dalam dunia ini. Kami sudah tidak tahan, ya Allah. Insya Allah, Allah Taala akan mencabut ini corona. Allah Taala akan mencabut ini kesusahan. Tapi kita harus memaksakan diri. Berjanjilah di hadapan Allah, "Ya Allah, berikan kekuatan kepada kami untuk bisa kami angkat kaki yang dari mananya, yang namanya kesalahan." Dosa yang sudah menggunung, di saat Allah Taala sudah bosan melihat kesalahan hamba-hambanya, maka Allah Taala memberi cobaan dengan bermacam-macam cobaan. Terkadang-kadang musibah, terkadang-kadang azab, dan lain sebagainya. Tetapi kita ini orang beriman, ahli sunnah wal jamaah. Kata Allah Taala dalam Al-Quran, firman Allah, "Wala taqnutu an rahmatillah." Jangan pernah kita berputus asa daripada keampunan dan rahmat Allah. Cara bertobat yang paling tepat dengan cara kita mengikuti majelis taklim. Insya Allah sedikit-sedikit kita akan paham. Kesalahan yang sangat besar, artinya tergolong dengan kesalahan yang besar. Tapi kita menganggap itu kesalahan kecil. Kenapa? Karena kita sudah terbiasa. Karena kita sudah sangat sering, akhirnya kita merasakan ini bukan dosa besar. Dalam setiap rumah, siapapun yang sudah memiliki rumah tangga, siapapun yang telah memiliki rumah tangga, dalam rumah tangga itu selalu ada dosa besar yang tercipta. Pat rumoh ngku, ureueng inong nyang hana durhaka ngon lakoe? Rumah yang mana yang di situ ada suami istri, ada anak dan keturunannya? Coba tunjukkan satu rumah saja. Rumah yang mana yang tidak ada dosa besar di dalamnya? Pasti ada. Kita tahu itu dosa, tetapi kita masih membela diri. Orang lain lebih banyak dosa. Ada kaum perempuan menghardik suaminya. Ada orang mengingatkan setelah dia menghardik suaminya, setelah dia marah sama suaminya, ada orang yang mengatakan karena sayang kepadanya, "Jangan seperti itu, itu dosa. Kamu itu jadi istri yang durhaka. Kamu itu nusyuz. Kamu keluar daripada rumah nggak punya izin. Allah Ta'ala marah." Banyak kaum perempuan yang memang dia sudah terbiasa dengan kesalahan, yang sudah sangat sukar menerima arahan dalam kebajikan, dia akan membandingkan, "Aku cuma memarahinya dia. Si Pulan bukan sekadar memarahi." Malam kemarin, dia mendalimi suaminya sampai-sampai dia usir dari rumahnya. Siapa lebih besar dosanya? Nyoe le teungku ureueng lagèe nyoe. Alah peue alah idroe ku kuteuneuk geuh nyan sigoe. Pat malam baroesa kudeungoe iboh campli bak babah lakoe. Mangkon brat dosa jih sibeuna. Oleh nyan mandum rumoh. Uroe nyoe lakoe desya ngon peurumoh, lakoe desya deungon aneuk. Artinya banyak kepala keluarga kaum laki-laki yang membiarkan anak istrinya terbiasa dengan melakukan kesalahan. Itanyoe asai aneuk beuaman bèk iklik, bèk peukaru tanyoe ngon ma, nyan api habéh paket, golom geuh habéh ka tatamah lom. Teumayang tan jih, teupeu han beuet Quran tan, teupeu tan. Nyang penting bèk iklik. Meunan geuyue, kon. Awwalu ma yajibu ala walidaini ayata'allama walidahu. Perbuatan yang diperintahkan oleh Allah Perintah Allah Taala yang termasuk pemerintah besar, amar yang besar. Setelah kita berkeluarga, di saat kita telah diberikan zuriat oleh Allah, maka tugas kita yang paling besar adalah memperkenalkan Allah sama anak-anak kita yang baru dilahirkan, baik laki dan perempuan. Nyoe pih tan. Rata rumoh, Teungku, takalon, hana mandum rumoh. Bék tapeugah nyang putra teuma dosa nyang ka rayeuk-rayeuk that. Cit si pulan salah, cit pulen salah, nyang ka mangat peusalah gob. Cit peuna-peuna masalah. Padahai cit salah droe teuh. Meunyoe jih tukang peuna-peuna masalah, meujih teuh masalah. Pakon keu geutanyoe nyang hana peugét masalah meumasalah? Berarti geutanyoe juga na salah. Cuman beda-beda kesalahan, beda-beda dosa, beda jenis. Dosa na mandum. Dan termasuk dosa nyang raya lawét nyoe, dari jameun hingga ngon uroe nyoe, tarkul ta'allum min kabair. Dosa terbesar yang sering dianggap oleh orang ini bukan dosa adalah dosa tidak mencari ilmu fardu ain. Hana tatem jak beuet. Nyang agam tan beuet, hana tem jak majlis taklim, huköm sapeue tan tatu'oh, meuka tapurôn-purôn laju. Aneuk dara tan jak beuet, aneuk tanyoe hana jak beuet, inong agam ka meunan-meunan laju. Óh lheueh nyan di ureueng inong geutanyoe gara-gara hana geujak beuet. Akhirnya, tibalah pada yang dikatakan oleh Rasulullah, "Al-jahlu ra'sul kabisa," dasar kejahatan karena kebodohan. Ureueng agam nyang han geutem jak beuet pasék, Teungku. Kon pasék cék, pasék rayeuk. Tarkul ta'allum min kabair. Salah satu daripada dosa besar adalah dosa tidak mau belajar ilmu agama. Hana peue tapreman-preman droe teuh. Han sah nikah aneuk teuh. Beugajah jeuet tasie. Meunyoe na sayang keu aneuk, bék tailanya teuh ka rayeuk. Tanyoe na aneuk dara teuh, tajaga jih leubeh bak tajaga droe teuh. Entah pakiban até manyak jih jameun padum goe masuk ruang ICU. Pakon? Karena aneuk geutanyoe kadang lahé prematur, susah teuh ureueng chik. Han tateupeue peubloe jih, penting beurayeuk. Alhamdulillah, panyang umu geubri lé Allah Taala, sehat ka darai. Dudoe ka trok linto. Itanyoe abui, sapeue huköm tan tateupeue. Agama Allah Taala tapeujeuet-peujeuet, ileumèe fardhu ain bék ilèe tapeugah jeuet tapeurunoe gob, meukeudroe teuhan geulak. Tajak tôb-tôb lé geutanyoe. Allah Taala tahu. Ureueng hana jak beuet, hana geutu'oh ileumèe fardhu ain, dosa rayeuk. Étna lé ukuran ngat gadôh dosa rayeuk nyan. Étna ukuran sejauh mana kita terlepas daripada ilmu fardhu ain. Meunyoe mantong tatem mupat, kalau kita masih mau berghibah, maka kamu belum selamat, belum selesai tugasmu mencari ilmu fardhu ain. Ileumèe fardhu ain lhèe macam. Mungkin meunyoe fiqah bagah jeuet teuh. Seumayang luhô peuet rakaat, tinggai sagai tapeupah kiblat. Peupah kiblat asai bék meuruh dong keu barôh ka bèrèh deh. Ha, bacut-bacut taho, ho mi timang hana timang, pat deuh mang Ka'bah tajiôh iduek. Ha, meunan. Hai nyoe nyang pat taseumayang lam seumeujid nyoe. Keu keunan kareuna inoe mihrab. Na sawa kek nyoe timang ngon Ka'bah. Mang kiban taneuk kek, nyoe keuh nyoe nyang hana tatu'oh. Makanya fiqah ini zanni, ijtihad. Na pat kleb-kleb ngu. Tetapi meunyoe bak masalah ilmu tasawuf, ilmu tentang masalah menyelamatkan hati, kalau menyelamatkan anggota zahir mungkin mudah. Di saat kita tidak keluar, kita tidak bermasalah. Tapi ilmu batin yang dikatakan dengan ilmu tarekat, ilmu tasawuf, nyoe nyang brat teungku. Lidah tanyoe hai theun mupat. Asai ka peugah keu gob simangat. Meunyoe peusalah gob nyan nikmat. Adak sakét tabeudôh, teulat pajoh bu hana masalah. Sipah keuroi. Leubeh-leubeh nyang taupat nyan si ureueng paih, nyan sipah judul. Dai tanyoe teuh mupat hana tanggong-tanggong, gurèe-gurèe upat. Nyang malèe geupeugah hareuem mupat. Nyan treun beuet, teungku nyan geupeugah, geupeugah, geupeugah teungku nyan geupeugah geubi mupat ko. Ko geuteupeue nyan. Mang ka taupat teungku. Hana tanggong-tanggong meunyoe tamupat, tanyoe ma teukeunong. Gura. Gurahi. Nyang jadi masalah, pakon tanyoe na tajak beuet hana item jeuet-jeuet teuh. Nyang keu nyan Teungku, tanyoe berarti gohlom jeuet teuk. Pakon han item jeuet? Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi. Ilmu itu cahaya Allah, tidak akan pernah ilmu itu tepat sasaran, artinya bermanfaat setelah kamu dapatkan, kalau kamu masih kepingin ataupun kamu masih berkekalan dalam dosa. Oh, ilôn ka lheueh kutaubat, saya sudah bertaubat. Tanyoe ka lheueh tataubat. Na ureuëng laén nyang tapeurunoe dosa tanyoe jih ka itaubat. Nyoe nyang hék. Tabai tanyoe meunoe mursyid, mursyid desya. Na tampeurunoe ureuëng wéng batée, ya, tanyoe nam tujoh boh ulée. Tanyoe tukang peurunoe, meunoe ka wéng meulimpah bangai ka. Nah, tanyoe nyan sira taduek nyan meja-meja nyan meugisa di tawéng lé tanyoe. Até tasipreuk, lagak aju ita. Ha, nyan teuh tapeudong batée nyan timang aju. Ha? Jeuet mat meunoe. Lagée ureuëng mat api ju, hai thée teuh tamai tanyoe. Teuh lé ureuëng kiban cara ka mat. Tapeurunoe jih sampai gét jeuet iman. Ijih ka ipeutreun tarekat nyan nam 17 droe ureuëng kah? Rata sipang peuet awaknyan duek aneuk murit tanyoe mandum. Mai-mai tanyoe ka tataubat. Tanyoe han lé, tanyoe lé ureuëng kiban. Ha, tak geuthée meunyoe meudua boh game, meudua go game. Mah, droe kon lé ka kupiôh. Pakon, ka na meulintée. Hampah lé. Nyoe na awak gampông inoe nyoe. Ha, dan karena ka biasa hana tajak-jak, ka malée droe, ka malée keudroe teuka. Ka beutôi tanyoe hana lé tapeubuet desya. Walaupun kan judi. Boh ka mantong na ureuëng tanyong. Nyoe ilôn hana lôn meujudi. Saya tidak berjudi. Tidak ada taruhan. Cuman main. Saya main ini permainan, sekedar permainan untuk menghilangkan jenuh. Kon meunan Teungku peuhilang jenuh na ayat Quran, na Quran, pakai inan peugadôh muma. Boh pat ayat, pat hadis, meunyoe ka mumang meu'en batée dua go game. Nah. Maka hana peue-peue nyan hana tameujudi sabab desya. Kenapa desya? Kita telah membuang-buang rahmat Allah. Kita mempergunakan nikmat Allah bukan pada tempatnya. Nikmat apa? Nikmat sehat. Nikmat dalam keadaan aman, tenang. Makanya dalam Al-Quran Allah mengingatkan, Peue peringatan Allah, "Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Malam tarawih baroe ka ayat-ayat that geubaca kah? Jadi malam that trok malam 30, wal asri pun hana jeuet keu ayat laén, meuata-ata that geubaca hai tem jeuet. Meunyoe geubaca Yasin dari malam phon, geubaca Al-Baqarah malam phon, malam singoh geubaca surah laén, geng, kon nyan tok seumeujid na laén. Kon ka jeumot-jeumot that, 20 rakaat na pakat protes. Padum rakaat ilée seumayang tarawih nyan, dub-dub nyang pakat meunurot jeumot. Nyang paih cit, Bék na tarawih. Nyan nyang gét paih ladôm. Kon nyan nyang taneuk peugah. Wal asri. Dari masa demi masa, dari masa ke masa, dari dulu sampai sekarang, bahkan sampai dengan masa depan. Innal insana lafi khusrin. Mayoritasnya manusia selalu di dalam kehancuran, kata Allah. Dari masa ke masa, manusia penuh dengan dosa. Ujung-ujungnya kalau dia tidak bertobat, lafi khusrin. Khusrin yang dimaksudkan oleh Allah, di dunia kamu tidak memiliki apa-apa, di saat ajal kamu dalam keadaan tak selamat iman, hari kiamat kamu akan menjadi penghuni neraka. Ini yang dikatakan merugi oleh Allah. Keusalahan jih peue? Meuduek-duek deungon hana faedah. Kon peugah keu gob hana peubuet maksiat. Kita tidak melakukan maksiat yang lain selain daripada menikmati masa berlalu begitu saja tanpa ada nilai ibadah. Leubeh-leubeh lé geutanyoe ngon tameu'en game dan lain sebagainya. Ini dosa. Kenapa? Kita tidak mempergunakan masa yang diberikan oleh Allah, jatah kehidupan geutanyoe, kita tidak melakukan, memfungsikan untuk berbuat ibadah. Nyan dosa. Nyang taneuk peugah tabunoe peue? Soe teungku nyang hana lalée lam donya nyoe? Dalam masa 24 jam, sehari semalam 24 jam nikmat waktu yang diberikan oleh Allah. Berapa jamkah, berapa saatkah yang kita pergunakan untuk mengingat Allah? Nyan teungku beuna pertanyaan. Dan beuna jawaban. Tanyoe seurang lakoe, padum uroe na tapeurunoe peurumoh teuh? Seorang ibu, seorang ayah, apa yang telah engkau ajarkan untuk anakmu? Sedangkan kata Rasulullah, "Awaluddin ma'rifatullah." Dasar agama kenal Allah. Orang yang tak kenal Allah, maka tak akan kenal agamanya. Kita mengatakan, "Saya ini orang Islam. Kenapa kamu nggak salat?" Pada hakikatnya kamu belum syahadah. Artinya geutanyoe gohlom tayakin nyang bahwa Allah Tuhan geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ka tayakin Allah sebagai Tuhan, kenapa kita masih berani melawan Allah? Nyoe kan pertanyaan. Kau keuneuk peuglah nyan nunggu. Meukiban cara tapeuglah, ya? Na cara peuglah ngon cara tajak beuet. Nyoe jak beuet nyoe taubat geutanyoe. Ureuëng jak beuet, dang-dang jeuet geupeubuet. Alhamdulillah, ka roh tanyoe lam kawan ureuëng jak deungoe, ka göt ilée daripada hana roh sama sekali. Tanyoe kalau tameudoa, hana geubri lé Allah, biasa. Tapi ka roh tanyoe dalam kawan kheun, "Allahumma ghafir lana dzunubana." Ka roh tanyoe lam kawan ureuëng meudoa, berarti tanyoe ka geupeuroh lé Allah untuk kirim proposal. Masalah geuanggarkan, geupeucayai lé Allah, nyoe hak Allah. Nyang sakét nan teupeue ilée, bék ilée roh lam kawan ureuëng meudoa. Bék ilée roh lam kawan ureuëng geuteurimong doa. Meudoa han lé roh geutanyoe. Nyang penting ka geupeucah nyoe. Nyang beuna teupeue, nyoe kon kuat kheun keudroe, ilôn dah kupeugah keudroe ku. Karena nyoe peue nyang lôn peugah bak droeneuh, nyoe kon keudroe neuh, teungoh lôn peugah keu droe lôn, bék susah-susah ni droeneuh. Karena sigohlom deuh deungoe lé droeneuh, su nyoe teubiet lam badan lôn. Berarti lôn payah lôn deungoe keu droe lé ilée. Nyang ka jeuet neumeudoa keu lôn, ilôn lôn meudoa keu droe, sama-sama tameudoa. Peue nyang lôn peugah keu droeneuh, lôn bék jeuet keu peungkhianat. Bék roh ureuëng nyang khianat peue nyang tapeugah, artinya nyang ka tateupeue. Dan tanyoe hana pat andalkan, artinya hanjeuet, tanyoe tajak peugah. Hana ka deungoe lôn, hana ka turi lôn. Mam teukeudi beudôh ureuëng tho mangkak. Geu ureuëng teukeudeuh aneuk keunan. Peue lé kah gadoh kalawan lôn, hana ka turi lôn. Nyoe lôn yah keuh. Mam aneuk batat ka ibeudôh. Mai droe nan turi lôn. Na dot-dot lôn tiep uroe nan turi lôn lôn. Tho mangkak hai aneuk droeneuh. Nyoe kutrom keu trok, nyoe kubalah bagi. Ya kan? Kan meunan cara peugah. Kalau kamu ingin menyampaikan sesuatu, jangan engkau sampai melalui mulutmu. Jangan engkau sampaikan melalui lidahmu, tapi sampaikanlah melalui hati. Artinya dari hati. Nyan Allah Taala meunan geupeugah bak Nabi Isa jameun. Nyang ka jeuet dalam dakwah para nabi-nabi meunoe geukheun, "Ya ibadallah, ya ayyuhan nas, wa'budullah." Hai manusia, ka seumah Allah, "Inni la rasulun amin." Aku ini adalah rasulnya Allah yang terpercaya. Bék tajak peugah soe geutanyoe. Ha, tajak kheun bak peurumoh, peue lé gata hana tadeungoe haba lôn, peue hana taturi lôn lé. Ha, hanjeuet meunan. Bék tatanyong soe geutanyoe. Sabab mandum na jawaban. Soe lôn tatanyong. Hai peue soe droeneuh? Droeneuh ka aneuk apa maé pulan? Jaweueb lé peurumoh teuh. Berarti malam nyan itanyong, boh ka kaya woe bang kudulah keudeh kah. Nyan mie pakat meudawa Teungku sabe na. Nyan dari masa ke masa. Kenapa bisa terjadi demikian? Karena pembodohan yang dibiarkan. Artinya geutanyoe ka terbiasa dengan hana jak-jak beuet. Dosa Teungku nyoe. Meunyoe rencana taubat cit pakat ureuëng untuk jak beuet. Ka lheueh tapakat hai jak. Adak hai jak pakat lom. Hai tapakat ureuëng-ureuëng thot. Nyang na karu ngon geutanyoe, bah beukaru keudeh. Meunyoe ka item karu berarti ka trok dakwah. Man diancam tanyoe bagi Allah Taala ka lheueh geumeujanji, "Innallaha ya'simukum." Hana geupeubahaya lé Allah Taala ureuëng peutrok agama. La hafidun, akan geujaga lé Allah. Mam nyang geujaga ureuëng jéh ureuëng nyang ka neuga. Tiga ngon rumoh mantong-mantong binah. Kheun lé ureuëng. Memang ka trok watée minah lam takdir Allah Taala. Nyang kan ancaman. Memang na takdir. Ha, bék susah-susah. Luqmanul Hakim ka lheueh geupeugah bak aneuk geuh, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Setelah kamu sampaikan amar ma'ruf nahi mungkar, maka wahai anakku, bersabarlah terhadap apa-apa yang kamu rasakan, kamu merasa tak aman, bersabarlah. Kenapa aku bersabar? Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Allah Ta'ala akan membalaskan kebaikanmu itu nanti di hari akhirat. Geubri syeuruga lé Allah. Cara ngat beuhe tanyoe tapakat ureuëng bak buet gét nan noh, peupah seumayang droe ilée nyan kunci. Nyang ka jeuet meuhana seumayang ka, hana jeuet tham gob. Na ureuëng ipeubuet salah ikeue geutanyoe ka. Memang ikeue geutanyoe, bahkan teutangieng ka ulok-ulok. Ikheun lé ureuëng, "Boh peue lé jih nyan, hana pikeran, nyan hana utak. Hana iteupeue tanyoe kayue ureuëng tuha." Keupeue nyang meu'en ikeue geutanyoe nyan kan kureueng aja jih. Ikheun lé ureuëng laén, "Kon na tham dah. Kiban tatham jih tanyoe baru tapiôh." Berarti roh lah. Roh ku. Nyang biasa han tajeuet tham, nan tukang han tajeuet tham. Nan tukang han tajeuet tham. Itanyoe sembahyang droe tah hana pahala. Rumus tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, salat. Setelah beriman, maka salat. Ramé ureuëng geupeugah droe geuislam geuseumayang hana. Pakon hana geuseumayang? Nyang keubiet buet Allah Taala gohlom geuakui. Gobnyan geupeugah droe geuislam ngon meurumpok fitrah. Allah Taala hana geupeurôh lom. Meunyo ka geupeurôh lé Allah Taala, cit roh. Cara ngat roh bagi, bagaimana caranya supaya kita termasuk dalam orang Islam yang benar? Maka ikutilah jejak-jejak para orang-orang dahulu yang telah setuju dengan bimbingan agama. Ad-dinu asasun, pondasi kehidupan adalah agama. Ad-dinu asasun, agama ini pondasi. Manusia yang ingin mendirikan satu bangunan, maka benarkan dulu pondasinya. Kalau pondasinya tak kuat, bangunan itu tak akan pernah kuat. Ad-dinu asasun. Wa ma la asasun lah famahdumun. Agama pondasi, bangunan yang tak punya pondasi akan roboh. Wal maliku harisun, wa ma la harisun lah fadayun. Itu kata Imam Al-Ghazali. Yang namanya pemimpin penjaga, apa yang dia jaga, apa yang diperintahkan. Kalau seandainya bangunan yang besar walaupun megah, mahal bentuknya, besar biayanya, tapi tak ada penjaganya, itu bangunan akan sia-sia. Contohnya geutanyoe taduek inoe dalam masjid. Kenapa kita nyaman berada dalam masjid ini? Kita tidak ada rasa ketakutan, kita tidak pernah terpikirkan, bagaimana kalau seandainya ini roboh, jatuh macam lah. Kenapa kita tidak pernah memikirkan untuk hancur ataupun roboh? Karena kita tahu seberapa kokoh pondasinya di dalam. Islam, Islam, yang kita bicarakan Islam. Islam adalah solusi. Islam adalah solusi. Solusi bagi siapa? Solusi bagi manusia-manusia yang ingin hidup aman di dunia, juga bahagia di akhirat. Siapa saja yang tidak mau menjadikan Islam sebagai solusi kehidupan, maka sampai kapan pun dia tidak akan pernah merasakan kebahagiaan. Nyang hana tatem, nyang hana tem teurimong Islam, nyan hana peue peugah. Dunia Allah Taala ciptakan dalam konteks Islam, dalam konteks agama. Kalau seandainya kita pisahkan ini dunia dengan Islam, maka kedua-duanya tak akan dapat. Hana dunia, kita tidak memiliki dunia tak apa-apa. Tapi di saat kita tidak memiliki agama, maka akan kehidupan kita yang kita rasakan sekarang, mulai hari ini sia-sia sampai dengan hari kiamat. Jadi bék rugoe syedara meutuah. Udeb lam donya nyoe bék rugoe, cit tapike bacut-bacut teupeu. Dan desya tanyoe nyang salah, dan geutanyoe tapiarkan, karena ka teubiasa mungkin hana lé bak pandangan. Nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah sabe-sabe. Uroe malam, uroe malam, kadang-kadang meunyo neupeugah lé ureuëng droeneuh, geupeugah lé gurée bunoe, kadang tanyoe nyoe malam nyoe barô meurumpok. Teutapi ureuëng droeneuh ngieng-ngieng lôn barokon bak gamba meuseue, meunan-meunan. Alhamdulillah malam nyoe geupeurumpok tanyoe lé Allah. Ha, sama dengan jeuet lah neupeugah bak ureuëng laén, rupa jih Abia nyan na keu arwah. Na kungieng malam jih geujak keudeh, kon burung nyan. Kadang-kadang bak jaroe lôn na impus. Nyan kon sok jeumot ngon. Kon sok jeumot, kon lôn jak peureueng-ureueng droe lôn. Kon lôn jak peuleumah-peuleumah. Beda kehidupan mungkin antara lôn deungon ureuëng droeneuh. Beda nyang lôn nonton deungon ureuëng droeneuh nonton. Beda nyang lôn rasakan deungon nyang dirasakan lé ureuëng droeneuh. Beda nyang sedang lôn alami lôn deungon nyang neualami lé ureuëng droeneuh. Karena itulah lôn hana pat lôn iem lawét nyoe. Lam sakét lôn beudôh. Peue lôn jeumot that? Kon. Peue lôn nyoe ikhlas that, tangguh that? Kon. Peue cit lôn teungoh lôn lawan keubodohan droe lôn. Meunyoe Iblih jipeugah, sakét-sakét ka jak, kan ka éh keudeh. Kana teungku laén tukang peugah, kan ka istirahat siat. Nyang sakét tuboh lôn, su lôn mantong iteubiet. Nyoe kujak u Medan sakét kujak cok ubat. Ka ingieng lé awak nyoe malam nyoe. Eh, habéh sakét, inoe sakét keudeh keujak. Nyang ka ipeugah lom lé ureuëng. Ha, nyang sakét tuboh lôn memang sakét. Nyoe gohlom seuleusai ngon dokto, meunyoe ka seuleusai ka kuwoe ka barô ka ngon ureuëng droe tameurumpok. Tapi gohlom seuleusai lab, lôn preh. Lôn duek, lôn preh. Nyang sakét tuboh. Su lôn ka hana sakét ka. Nyoe ka hana hi, nyoe malah kutamong dokto, kupeugah haba meunan. Nyoe meunyoe na minyak, miek teuka diputôh miek nyoe, kulakée miek laén. Nyoe hana kupiôh lé, nyoe peue nyang poh-poh. Soe nyang teungon-teungon ni. Droe kuasa ka peuglah masalah droe kusia, hom ilée. Ureuëng droe hana glah masalah, hom neusit. Sabab udeb nyoe maséng-maséng teupeugah. Nyang teungoh tapeubuet uroe nyoe, Aisyah Ramduah, le that modern nyang tangieng tanyoe. Nyoe lhée boh judul. Ha, nyang na bak tanyoe-tanyoe na malam nyoe lhée droe teuka. Dan le that modern-modern laén dum. Nyang bék pura-pura hana teupeue. Nyang ka treb-treb lam rantau hana neuwoe-woe, neuwoe-woe siat. Bék teungoh dawa lom, ka neupeugah hana ipeugah bak droe teuh ipeugét. Kumé cerita biu, tutoe Panté Raja ka dua boh, soe na teupeue. Nyang bék tem tanyong teungoh, "Hai pajan ka meutamah tutoe hana ipeugah bak droe?" Neuwoe u gampông. Neujak na angieng kiban. Nyang meunyoe beurita barô lam buleuen nyoe, tutoe Panté Raja ka dua boh. Nyang blah nyang barô gohlom ireusmi. Meunyoe bék idong inan, neuwoe u bagah sigohlom ireusmi. Neujak peugah neupeuseuk barô baju treuk heu. Ha, bék dawa treuk. Óh lheueh nyan na saboh treuk, tutoe peudada teungoh iplah bak u, reuncana itamah saboh treuk. Watée lôn jak teungoh iplah-plah bak u. Nyoe mungken karab lheueh. Nyang toe-toe ngon gampông peudada, nyang hana neuwoe ka 15 thon, neujak ngieng, bék dawa droe gampông. Bék teungoh hana teuho rot nguen droeneuh. Pajan ka itamah jurông ureuëng teuh droe kujak gohlom na goe. Ha, le ka keumajuan. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Lôn malam nyoe lôn pakat musyawarah deungon ureuëng droe. Dan musyawarah nyoe insya Allah Taala berjalan. Putra musyawarah, ka lôn jak musyawarah ata nyang na lam pikiran lôn. Coba kita memahami sedikit, semampu yang kita bisa pahami. Ada gambaran dalam Al-Quran, Allah Taala menggambarkan tentang ciri-ciri kehidupan yang baik, sebahagiannya yang ada dalam Al-Quran, yang telah Allah Taala bicarakan melalui wahyu yang telah diturunkan oleh Jibril, masalah sosial. Masalah sosial teungku masalah rayeuk. Leubeh-leubeh masalah aneuk yatim ngon fakir miskin. 21 boh dalam Al-Quran khusus Allah Taala membicarakan tentang aneuk yatim ngon fakir miskin. Viral berita aneuk yatim lam Quran. Nan geutanyoe, pajan na pernah geupeugah lé Allah Taala lam Quran? Mabu tanyoe hana geupeugah. Roh geutanyoe mungken dalam fakir miskin. Tetapi nyang taneuk peugah, kehidupan aneuk yatim nyoe rumit. Dan untuk adik-adik yang sudah yatim, saya ingatkan kembali, kalian nggak perlu bersedih. Di antara sifat yang dimiliki, sifat khusus Rasulullah adalah Muhammad terlahir dalam keadaan ya, yatim. Berarti aneuk nyang yatim nyan na sifat Nabi bak droeneuh bék susah. Wahai kaum perempuan, wahai ibunda yang dirimu sudah tidak lagi memiliki suami karena telah meninggal, jangan bersedih, jangan kecewa. Siti Aminah, ibundanya Rasulullah, juga pernah menjanda di saat Abdullah pulang menghadap Allah. Hebat teungku aneuk yatim. Putra yang hebat aneuk yatim, separuh hidupnya telah hilang. Separuh daripada hidupnya telah hilang. Penopang aslinya, penopang utamanya telah tiada. Karena di saat ayahandanya kembali menghadap Allah, ayahnya mati kembali menghadap Allah, dia tinggal bersama ibunya, kakinya tinggal sebelah, tulang punggungnya setengah menghilang. Dia itu cacat. Tetapi kalau seandainya dia bisa bertahan, geutanyoe tatem bimbing, geutanyoe nyang ka rayeuk nyoe tatem bri arahan. Ingat, kalau nanti mereka berhasil, mereka akan lebih hebat daripada yang lain. Nyoe beuneuyakin. Yang sudah sangat besar kehilangan dalam kehidupan kita sekarang adalah rasa peduli sosial antar sesama. Padahal dalam Al-Quran Allah Ta'ala telah membicarakan, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli ay ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas solihin." Dalam ayat yang lain, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas, wa man yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasanu'tihi ajran 'azima." Adakah perkumpulan tanyoe malam nyoe, majlis yang kita lakukan, yang kita adakan pada malam hari ini, adakah baik di sisi Allah? Alhamdulillah, göt. Taduek dalam masjid dengan niet tabeuet lom. Geutanyoe tabelajar ilmu agama, meutamah göt. Berarti tameuduek-duek lé geutanyoe untuk göt. Dan buet nyang paleng seulamat buet jak beuet. Karena teungoh tabeuet hana teurumpok pike keu gob, hana teurumpok pike keu donya. Nyang keujeuet beuseuring na beuet dan beuneutem jak neupakat jak ureuëng laén. Nyang itanyong lé ureuëng ka jeuet that ka beuet, peue ka hawa keuneuk woe gampông keuneuk peugah dayah. Bèk gaya seumeubeuet droe keu tithai gob-gob dum. Nyang ikheun lé ureuëng teuh, kon. Ilôn kuyak beuet, kon kuyak mita malem, ka reuncana kupeudong dayah. Peue cit kuyak peugadôh seutreh. Memang gadôh seutreh ngon tabeuet ngon. Nyoe jeuem poh padub keunoe lôn ék, poh 10 kureueng meucut. Hah? Nyan teupeu poh ka poh 11, lôn watèe gawé, nyang bunoe gawé teungoh 11. Nyoe ka sijeuem leubeh taduek inoe. Tapi ka jeuet teungku. Peue ka jeuet lam 3 minggu nyoe na puléh seutreh sijeuem teungoh ka jeuet. Daripada seutreh sabe-sabe nyoe. Gohlom ibleut uroe ka suwom utak di nyoe. Hai pakat bon gob. Ngon peurumoh teukaru, ngon aneuk teudawa. Man teungoh tabeuet lagèe nyoe ka hana tinggai tasapeue kah? Nyan masalah dum bibir raya masalah. Ilôn na masalah droe, ilôn na masalah droe. Teungoh tabeuet gadôh seutreh tasapeue ka jeuet. Ilôn gadôh seutreh gara-gara lalée ku ngon droe, droe gadôh seutreh gara-gara deungoe haba lôn. Ka bèrèh. Wallahu alam, mumang juga that. Meunteuk teuka dipaih tapiôh kan tacok silop. Nang di bèk lé lheueh. Artinya tareumpok keuteunangan. Dan nyoe janji Allah, "Bizikrillah tatmainnul qulub." Barô tabeuet teungku ka teunang geutanyoe. Ci meunyoe tapeubuet lagèe tabeuet, pasti geujok nyang geujok lé Allah. "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun." Yang namanya para wali-wali itu, mereka tidak pernah susah apalagi gundah berada di dunia. Kenapa? Nan tukon pakon susah. Susah tanyoe lam donya nyoe nan tukon. Karena gadôh tapike ata nyang hana nyang ka jeuet susah. Ci pike ata na aman muhat. Nyang na akhirat, teungku, donya nyoe hana. Hari ini dunia nyata. Besok ataupun lusa ini dunia akan cerita. Akan jadi cerita. Tanyoe akan ipeugah-peugah lé gob. Ha, geutanyoe na. Hai meunoe. Ha, nyoe i Medan nyoe ilôn pi kana jareueng-jareueng lôn jak. Teuk kujak bak jalan kutanyong bang kudami, "Hai, nyak pajan kai tamah jalan nyoe?" Hana ipeugah bak droe ko. Jameun rot nan jak-jak tupat, nyoe ka han jak-jak lé ko. Ha. Artinya, meunan keu donya, mubah ju keudroe. Itanyoe han geubi teumike keu donya, nyang geuyue pike keu akhirat. Donya dak tapike that lagèe nyoe cit. Taduek rapat tiap pike keu donya. Han trok teungku bak tanyoe teupike. Trok donya han trok tanyoe. Nyo kon? Nyan lé ureueng nyang ka geukarat-karat, geucingklat-cingklat beutrok bak donya, geupeugöt rumoh lhèe boh tingkat. 15 boh kama, tinggai rumoh dua geuh. Mang pajan geuéh? Kon hantu dum éh dalam. Meunyoe bri geuéh rata kama, gohlom habéh kama, ka beungoh. Meuninggai bak ék-ék riyeun. Nyang gadôh peuseutôt-peuseutôt ata hana. Nyang geuyue mita ata nyang na. Meunyoe ata hana bèk tamita. Susah manusia dalam dunia karena kita memaksakan diri mencari yang belum dicipta oleh Allah. Peue tajak paksa that? Tajak mita donya, adak hana tamita donya nyoe ka lagèe nyoe ku. Nyoe tanyoe tajak u Medan, tajak mita keu donya beu. Sigohlom lahé tanyoe, soe awai lahé Medan ngon lahé tanyoe? Awai lahé Medan kah? Trok tanyoe Medan nyoe takana. Meunan teuk lagée idéh gampông. Soe awai lahé tanyoe ngon blang? Awai na blang. Ha, peue nyang teumike tanyoe takalon keubah lé Allah Taala. Soe awai na eungkôt ngon lahé tanyoe? Awai na laôt. Tinggai jak cok, meunyoe meureumpok, meunyoe hana singoh jak lom. Meunan ilang donya nyoe, bék teuak karat. Hana geupaksa lé Allah Taala untuk peuna donya. Dan masalah kita tinggal di dunia, Allah tidak menjanjikan kamu itu gaji kamu berapa. Allah tidak pernah menjanjikan kamu itu dapat gaji berapa, tapi yang Allah Taala janjikan, rezekimu itu ada. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Siapa-siapa yang meragukan tentang tanggungan Allah, benar kita ragu dengan apa yang telah dijanjikan oleh Allah, kita berarti meragukan tentang keberadaan Allah. Orang yang meragukan tentang keberadaan Allah, tentang ada dan tanggungannya Allah, nauzubillah murtad. Tamita péng uroe malam tinggai teuseumayang teuh. Beutôi-beutôi tinggai seumayang bak tamita péng. Nyoe geutanyoe ipeungeut lé donya uroe-uroe malam. Alah inoe Medan nyoe hana that brat lagée di kota-kota laén. Le abéh umu di Medan nyoe mangkara bahi, abéh umu ka lam seumeujing ku lampu mirah. Meulimpah sakét, bak preh-preh hu lampu ijo teuh kan. Ijak lé umu wajéb. Nak meunan tameurati pih hom, abéh ureuëng taupat lam mantong. Pakon meunan? Karena memang lagée nyoe, donya nyoe maken treb maken sempit. Nyang geuyue peuluwah akhirat geutanyoe, beucarông geutanyoe. Allah Taala neupeugah perkumpulan yang baik. Beuet nyoe baik, zikir itu baik, salawatan baik. Tetapi na hasil daripada perkumpulan yang lebih baik. Nyang teuh perkumpulan yang lebih baik, illa man amara bisadaqah. Perkumpulan yang baik, yang pada perkumpulan itu ada orang yang mengajak orang lain untuk bersedekah. Tanyoe na aneuk yatim di inoe, bak Abi Fahmi na aneuk yatim. Bak Abi Wan juga na aneuk yatim. Dan inoe bak tanyoe nyoe ka leungkap teungku-teungku tanyoe di Medan. Kana Al-Aziziyah, kana Madinatud Diniyah, kana Al-Munawwarah. Berarti dayah rayeuk-rayeuk nyang na di Aceh nyoe ka trok u Medan. Tinggai uroe nyoe beu, geutanyoe sepakat. Bék tabeda-bedakan. Tajak tameukalon-kalon, tameusaweue-saweue, beuramé-ramé teungku tajak beuet. Bék tanyoe bang ka laén teungku ka hana ék, nyang lagée ureuëng jameun nyang kan Quran droe ka hana geubeuet. Engka beuet nyan, hai, keu dong hana Quran droe, keu dong keu. Nyan hana maju lom tanyoe. Beumaju cara tateumike. Illa man amara bisadaqah, lôn pakat, lôn jak keunoe malam nyoe, lôn na program, lôn kalon duek-duek tok. Ilôn ka teuh sabe, lôn peugah ka teuh malam, lôn peugah. Ilôn ngon barangkasoe kutem duek. Seulama mantong jeuet lôn meungon, jeuet lôn musyawarah, han meukarat lôn uroe kiamat, na manfaat lôn duek dalam donya untuk lôn ngon u akhirat, barangkasoe kumeungon. Tapi meunyo gara-gara ngon kumeungon ngon ureuëng, gara-gara kumeungon ngon ureuëng nyan meukarat kuwoe keudeh bak Allah Taala, sidroe ku dah hana ngon hana woe. Hana syara bèe keudeh, man sidroe ku aju. Nyang tinggai sidroe teuh hom di nan peue nyang na, tapajoh, hai tamita, tapeuduek, tapiôh. Preh-preh meuninggai. Meuninggai that-that kan na, nyang ka brat ham karat, telepon nan ju. Meunan lah cerita. Nyan ilôn lôn musyawarah ngon ureuëng droeneuh. Peue teuma musyawarah? Musyawarah dengan kebaikan. Di mana yang cocok dengan pemikiran, silahkan. Nyang bèk tanyoe berhenti. Nyang paling penting bèk neupri jak beuet. Sabab jeumot tanyoe jeumot taseumayang jamaah. Neupike ureuëng ka göt teuma ka taseumayang jamaah, eh. Kalau entah nyang Hana göt Abiya seumayang jamaah nyoe, keu nyoe baru kudeungoe phon bak droen, peue aliran droen sajan nyoe. Aliran sama ngon ureuëng droen cit. Ha, ilôn kon Quran droen beuet kuweuet. Meunoe teungku nyang keuneuk peugah. Na ureuëng geuseumayang jamaah siuroe simalam limong watèe. Nyan seumayang jamaah awai gobnyan, bahkan gobnyan peuudeb lampu seumeujid, tika-tika gobnyan leueng. Seumayang jamaah meusaboh watèe hana tinggai, kriet putôh ulèe gitiek, peubuet geujak u seumeujid nyan. Ci jaweueb kan? Asai ka tapakat, hue céléng si ka sakét iek geuh. Nyoe hana kuteumé rumoh lom binoe rayeuk geuh. Artinya nyang ka kubuet hana kuteumé lom. Meunyo na kitab jeuet toh-toh iek teuka trok céléng, neubi bak droe ku siat. Ngat tabaca sigoe sapo bèk droe tok teumé ileumèe nyan. Nyang taneuk peugah kita melewati rahmat Allah. Sedangkan dalam pengakuan geutanyoe, peue pengakuan dalam taseumayang? "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin." Nyan kan sah pengakuan geutanyoe. Di mulut geutanyoe lagée nyoe, watée tapeubuet ka meudeh. Ini namanya pendusta. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Wahai Muhammad, bék gata tateumayang gata tasot. Nan tukon treun ayat nyan nunggu. I Nabi uroe malam geumuprang geupeuseulamat agama, tapi na sabe peungacau. Nyoe nyang hireuen keu Rasulullah. Mata bak uroe geutanyong lé Rasulullah, "Ya Rasul," geutanyong lé Rasulullah bak Allah, "Ya Allah, pakon ya Allah Taala sabe na masalah, han paih-paih masalah? Timang sagoe nyoe ka kacau sagoe jih, timang sagoe jih ka hana timang intang jih. Pakon ya Allah?" Neujaweueb lé Allah Taala, "Hai uroe nyoe geupeutobat lé Nabi, uroe nyoe geupeutamong lam Islam, dua lhée uroe keumudian ka ilawan Rasulullah lom." Nan tukon pakon? Rasulullah hireuen geutanyong, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Wahai Muhammad, adakah kamu telah mengenal orang-orang yang mendustakan agama yang sedang engkau dakwahkan? Na taturi lé gata Muhammad pendusta agama, pengkhianat dalam Islam? Kalau pengkhianat itu masih berkeliaran, sampai dengan kapan pun Islam tidak akan pernah bangkit. Islam tidak akan pernah berjalan sesuai dengan apa yang aku perintahkan. Teukeujot keu Rasulullah. "Oh, hana lôn turi, ya Allah, tahu teuma ureuëng nyan." Geupeutreun ayat lom lé Allah. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Nyan awak tiek-tiek boh aneuk yatim, awak ngieng ngon ujong mata keu aneuk yatim. Manusia yang tak mau peduli dengan kehidupan yatim, dia itu pengkhianat. Zainal Abidin, cot Rasulullah, di saat ada orang bertanya sama beliau, "Wahai Habibana, wahai Sayyiduna Zainal Abidin, coba kamu bayangkan sama kami, coba terjemahkan sama kami, di mana letak kebagusan Islam seseorang?" Beliau menjawab, "Kalau kamu ingin melihat agama seseorang, juga agama kamu sendiri, kalau kamu ingin memberi nilai sebagus mana sudah agama yang telah engkau dapat, maka rasakanlah dengan hatimu bagaimana terpanggilnya jiwamu di saat kamu melihat orang yang membutuhkan pertolongan." Nan teupat, nyoe kuulang lom. Kon bak taseumayang jamaah limong watée teungku göt geutanyoe. Meunyoe taseumayang lé geutanyoe jamaah tok limong watée, i gob meuribée rakaat iseumayang soe göt? Kon göt jih lom. Itanyoe na tameuratéb 100 goe. Lé ureuëng jih geumeuratéb sigoe geuduek 1000 goe. Soe göt? Kon göt gob lom. Nyang taneuk peugah, göt hana göt geutanyoe. Kalau seandainya semua amal ibadah yang kita lakukan, walaupun pas-pasan, Allah Ta'ala menerima apa yang telah kita ibadahkan kepada Allah, maka Allah Ta'ala akan memberi rasa sayang yang mendalam di saat kita melihat orang yang membutuhkan kasih sayang. Até taeu aneuk yatim na weueh teuh. Na pernah tabayang lé geutanyoe, nyoe uroe nyoe yatim jih. Keubeutulan teungku aneuk yatim nyoe jih yatim, karena meuninggai abu jih, yatim lah jih. Meunyoe meuninggai geutanyoe, ka aneuk tanyoe nyang yatim. Sawa na ureuëng nyang geujak meukaôi beujeuet keu aneuk yatim. Sawa na ureuëng nyang geujak daftar droe beujeuet keu ureuëng gasien lam donya nyoe. Meusidroe tan. Tapi ini takdir Allah. Dubna na rasa sayang geutanyoe watée tangieng agama nyoe membutuhkan. Dubna na rasa hadir geutanyoe. Sejauh mana kita peduli dalam Al-Quran, "Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Apa yang kamu miliki, titipan Allah, titipkan itu kembali pada Allah untuk membela agamanya. Dalam pertanyaan Rasulullah, nan tukon pakon, nyoe uroe nyoe na ureuëng tamong Islam meuseue 100 droe. Watée nyan. Ataupun na 1000 droe. 3 minggu kemudian, ka trok peurintah bak Allah Taala untuk jak muprang. Nyoe ureuëng ka geutamong lé Islam nyoe geujak muprang. Watée ka muprang, sebahagian daripada para mujahidin nyoe na nyang syahid. Di saat aneuk nyoe, peue kheun ureuëng muprang nyoe syahid, maka aneuk gobnyan di gampông jeuet keu aneuk yatim, peurumoh gobnyan jeuet keu ureuëng janda. Hana treb daripada ata nyan, aneuk yatim nyoe dudoe ka jeuet keu pemberontak. Ka ilawan Rasulullah, ka ipeugét droe keu cuak macam lah, peurumoh ureuëng syuhada nyoe ka beurmasalah. Ka geudong rot ureuëng kafé. Nan tukon pakon? Ibeudôh kafé ijak peugah, "Innan nasara" dalam Al-Quran. "Kalau kalian mau mengikuti kami kembali, kami akan memberi bantuan kepada kamu." Kubi rumoh kah? Nyang kheun Abu Lahab. Ha, ita ijak bak aneuk yatim, yah kah ho ka meuninggai. Pakon meuninggai? Bagian prang. Soe pakon prang? Muhammad. Mai kah putra na, yah-yah kah ka meuti, hana teupeu na. Nyang ka ngieng awak nyan. Ipeuculok ngu. Man pakiban mai lôn, meunoe mantong, seutôt kamoe. Talawan awak nyan. Awak nyan sipeureulée beumaté yah kah, ngat le hareuta rampasan. Nyan teungku dipeugét. Bimbingan teungku hana. Nyoe keuh nyoe nyang teujadi bak aneuk yatim uroe nyoe, bak ureuëng janda-janda, bak ureuëng gasien uroe nyoe. Pakon ureuëng geutanyoe terjebak dengan rayuan, misionaris dan lain sebagainya? Karena hidupnya melarat. Nyang bék tapeugah sang-sang meujih tok gasien. Teungku bék neupeuteubiet tutoe nyan. Lôn peugah haba lagée nyoe nan tukon. Kon na aneuk miet sidroe sajan lôn, nyang nan jih si Samsul. Nyang meugah ban saboh nyan. Uroe nyoe jih memang sajan lôn. Sithon 4 buleuen ka sajan lôn. Kejadian yang tak diinginkan. Dia sudah sangat jauh melangkah. Karena merasakan kemiskinan, kelaparan yang berkepanjangan. Na'udzubillah min dzalik. Sidroe teungku baru tateumé, meuribée droe gohlom tateumé. Sidroe baru tateumé, sidroe baru tatangani, meureutoh droe nyang gohlom tatangani. Soe tanggong jaweueb nyoe? Ramé-ramé teuh. Oi, lôn kon peumimpin. Hai, nyang geupeugah lam Quran kon peumimpin. Pimpin na ayat droe. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," pengkhianat dalam Islam. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam meuti roh tanyoe. Nyoe caci pahami baju-baju sapo. Nyang neuneuk peugah bak kamoe putra teuma biya, lôn na lôn peugét pergerakan uroe nyoe. Ideh di gampông dan droen teupeue. Pergerakan BMU. Kita hadir untuk mempedulikan antar sesama umat Nabi Muhammad. Ramé syedara tanyoe teungku nyang hana pat éh, lagée ujeuen-ujeuen lawét nyoe nyang tanyoe ngieng. Meunyoe raya ujeuen nyan awak nyang hana rumoh nyan pai éh. Ureuëng gasien-gasien nyang rumoh geutireh nyan teuh ujeuen raya nyan ho geuplueng. Soe ureuëng nyan? Syedara geutanyoe. Saudara geutanyoe, innamal mu'minuna ikhwah, sesama orang beriman semuanya bersaudara. Yang namanya orang yang beriman itu saudara. Wajar geutanyoe hadir, karena nyan umat Nabi Muhammad, saudaranya Rasulullah. Nabi langsung geuakui, "Inni akhwan lil masakin, aku ini keluarga, saudara bagi orang miskin." Langsung Nabi geuakui keudroe. Lôn nyoe, lôn nyoe soe? Pembela ureuëng gasien. Lôn nyoe soe? Yah aneuk yatim. Meunyoe ureuëng kaya paki ya Rasulullah, umat lôn. Berarti meunyoe meunan Nabi ya, ka keuh tacok péng-péng, ka tajok u gob yue keudeh mandum gasien dalam ngaji keusyara Nabi. Beh got. Gasien teubagi, han minggu. Ureuëng meuseudeukah hana gasien. Nabi geumeusumpah, "Wallah la faqra liman tasaddaqa." Demi Allah, hai Nabi meusumpah peue teuh. Orang yang bersedekah tak pernah miskin. Ci ngieng that. Soe nyang ka gasien gara-gara meuseudeukah. Nyoe lôn jak keunoe bak ureuëng droen, karena ilôn pribadi nyoe meu'ah cakap, kon lôn jak peubandeng-bandeng beuh. Nyang gohlom beudôh seurentak, meu'ah. Tapi sidroe-droe na nyang ka na, nyang geukirém rutin. Hana payah le-le. Karena dalam BMU nyoe, kon kirém kon jok péng le-le. Meunyoe neujok péng le-le, piloh hana lôn jeuet tanggong jaweueb, hana lôn jeuet tueng cit. Meuteun teukeudi droen na péng, meunoe Abiya, nyoe ka jeuet ilôn lôn peugah rumoh 10 boh. Sidroe lôn. Anjeuk ngku. Pakon, ya ureuëng gasien hana geujeuet meuseudeukah lé. Sabab BMU nyan orang miskin peduli kepada orang miskin. Siapa yang miskin? Semuanya miskin. Dengan pengakuan Allah, "Ya ayyuhan nas antumul fuqara." Semua kalian miskin, wahai manusia. Yang kaya adalah Allah. Lôn nyang kaya. Tanyoe hana teupeu na lam donya nyoe. Meunyoe tameutem-tem. Malam jih bak dayah Abi. Dan sebahagian daripada nyang jok malam nyan juga na jamaah di sinoe. Ka lheueh tameujok-jok baju sapo, na lôn bi beurita malam nyan. Alhamdulillah, ngon gara-gara na tameuduek-duek malam jih tanyoe bak musala. Ma'had Fahmu Salam, deuh bak media, baju-baju sapo, na tameupudeb-pudeb HP, hai peue meudaleh ma HP droe, habéh pakèt droe teuh, peue tapeureumeun goe peugah ba. Na ureuëng nak meuseudeukah sijuta, rata Facebook ka tuléh. Idroe ku hana susah ku peugah nyan, langsong kujaweueb. Na ka tukang kupeujak Facebook, ya ku, ku hana katuléh buku malaikat. Idroe na biya peue kan peugah nyan. Nyan bèk tapeutupat nyan. Meunan tajaweueb keu awak peugah nyan ka jeuet. Ha, peue jak peugah dan peue jak protes bak Facebook mah. Iji meunyo teukeudi neuk jok, jok, meunyo tuléh, tuléh, meunyo ipék, ipék, meunyo peugah meuseudeukah nyan hanjeuet peuleumah, peuleumah. Meunyo teukeudi tapeuleumah na habéh péng jih. Hana pahala urusan jih, mah hana pahala kan droe teupeu kabuek jih. Peue jih nyan ulama rayeuk, ureuëng geulantik lé Jibrail sehingga habéh teupeu mandum. Bék, nyoe ka kupeutahong bék yo. Ha, bék na peureumeun ka haba lôn nyoe kujaweueb keu awaknyan ka meunan le that protes. Nyang kubé buet kan Iblih nyang hi ureuëng. Nyang kubé buet jih bék meuseudeukah tanyoe ini peugah. Malam nyan watée tameukheun-kheun lé geutanyoe 1 juta, 2 juta, 3 juta, 1 juta i teungoh, 2 juta i teungoh, 200 ribée, 50 ribée, ubé-bé takheun. Rupa jih ata nyan teubaca. Nan teupeue keujadian hikmah jih. Singoh cot uroe na ureuëng telepon lôn ideh di Aceh. Abiya, izin beurayeuk, rumoh nyan ka tapeugöt. Dan insya Allah utôh kana singoh beungoh tapéh boh plang. Padahai nyoe ka teungoh tapeusapat péng gohlom sép. Peureulée péng cit 30 juta treuk. Tiba-tiba na ureuëng telepon, lôn tanyong soe nyang peugöt, geujaweueb, "Yang ingin menangani rumoh nyoe, Abiya, adalah awak PT Semen Andalas di Banda Aceh." Oh, meunan. Padum boh ipeugöt? Saboh sagai. Di gata jai ka icok semen saboh ipeugöt. Kon nyoe nyang kana ilée untuk wilayah laén, biasa ipeugöt awaknyan dalam kawasan Lhoknga, dalam kecamatan Lhoknga. Mangkeupeue neulakée izin bak lôn? Hai karena kamoe deungoe rumoh nyan ka neupakat tangani lé ureuëng droen BMU. Meunyoe memang ureuëng droen neukeurija lam minggu nyoe, silahkan. Péng nyoe le that mantong nyang payah tapeugöt. Kon saboh rumoh ibayu nyang ka rubah, jai that rumoh nyang gohlom na soe peugöt. Teumasok salah saboh, dan ngon ureuëng nyoe ka lôn musyawarah, ngon Ayah Amri ka lôn musyawarah malam jih, malam duek-duek, lôn peugah bak Ayah selaku ureuëng tuha nyang na di dayah, sabab malam nyan gobnyan nyang peugah pengumuman keuh. Lôn peugah bak gobnyan, nyoe Ayah bagi, peue rumoh nyan ka ipeugöt, alhamdulillah ka peugah. Nyang taneuk peugah peue? Illa man amara bisadaqah, ngon gara-gara geutanyoe tapeugah meuseudeukah ka iteubiet gob. Gara-gara tanyoe tapeugah taneuk peugöt rumoh nyan, dudoe ureuëng meuawai-awai, nyoe teungku nyang hawa teuh. Meunyoe ramé-ramé beudôh bacut-bacut sapo tameujok-jok, 10 ribée sapo tameubi-bi, jai that-that péng geuh. Ureuëng Aceh meujuta droe. Bék le tapeugah 5 juta droe na peunduduek Aceh nyang mantong udeb, nyang na i Aceh, bék tabileueng ngon Medan. Nyoe tabileueng ngon Medan le lom. 10 ribée sapo tabi, meumandum bi, lôn 10 ribée, droen 10 ribée, mandum jok 10 ribée sapo. Tapeusapat ubena ureuëng waras jok 10 ribée sapo, bék tatamah ureuëng pungo, le lom. Nyoe tatamah awak pungo, awak nyang na bak rumoh sakét jiwa, jai lom. Nyoe tabileueng keu ureuëng. 10 ribée sapo tapeusapat, 10 ribée takali 5 juta, jeuet keu péng 50 miliar. Aku le gak, le keu sabab ramé ureuëng. Man taci peusapat tiga. Bék, hék ni mantong na peusapat hana ijok pakon. Teuh tapareksa le pungo ngon waras. Ha, ureuëng pungo baru pun seudeukah lom. Oh, nyan han cocok, biar tak kheun pungo keu ureuëng hana mantong seudeukah. Payah kheun ngon memang gak nyang ka jawai. Ngat puléh geuh. Sabab teuh tapakat meuseudeukah nyoe kon keu lôn nunggu. Nyoe teukeudi rumoh nyan ka lheueh tapeugöt, teutap hana lôn seurah gunci lé rumoh nyan. Lôn ngon ayah han lôn jak lôn seurah gunci meunyoe rumoh ka lheueh, meunyoe hana trok peuwakilan inoe dari Medan. Neuwoe watée keudeh u Aceh, pajan até neuwoe ureuëng droen teuka lheueh rumoh lôn peugah. Pajan até neuwoe, neuwoe. Pat nyang tapeugöt, ramé-ramé tameujok-jok gunci. Óh lheueh tapeugah, kamoe i Medan ka lheueh kamoe peugöt keu cuntoh empat saboh. Nyang laén pat. Tameupeugah-peugah dan na ureuëng peuwakilan keu peugah haba uroe nyan. Watée lôn woe dari Jakarta thon nyang ka u likot, lôn puwoe rumoh na lôn dong 15 uroe, na iteubiet rumoh lapan boh. Meunyoe ka 3 minggu inoe Medan, meusikhan gohlom rot na. Nyang cukup toe ngon Aceh, gurah cit. Nyoe 3 minggu na lôn inoe paleng kureueng beuna lah empat boh. Sabab ramé ureuëng inoe Medan, ureuëng Aceh tabanding ngon Jawa. Keu ideh Jawa beda, biya ideh ureuëng kaya-kaya. Nyoe sabab ideh meubloe ngon dolar. Sabab ideh ureuëng hana meukat mi Aceh. Ha, leh mi peue meukat, leh mi Thailand hana tateupeue. Meunan-meunan lah kira-kira. Nyoe bék lé tapeugah ata nyan, tameutem-tem dak. Meunyoe 50 miliar péng neujok bak lôn, singoh beungoh kubloe tiplek 50 miliar nai Medan. Ék sép tiplek? Nyan na péng meuteungoh beungoh kan? Nyoe tameujok-jok mandum, seureutak tajok malam nyoe. Meudua uroe ka teukumpul péng 50 miliar. Tacok péng 50 miliar, khusus tabloe triplek inoe Medan. Ék sép nyang ka icetak. Han, kidée-kidée sigoe ngon awak keureuja tabloe. Artinya gaji-gaji tabayeue tanyoe. Tacok triplek nyan tapuwoe u Aceh, tajok bak utôh, beumangat até neuh. Abéh umu utôh, gohlom abéh triplek. Nyan dub le, bék neupike dit. Buleuen ukeue tapeusapat péng 10 ribée sapo treuk. Tabloe labang teuma. Ubé na labang, 50 miliar bloe labang. Kapai-kapai sigoe ngon awak angkot yue. Tapeugah tayue keureuja yue lé siat, teungoh kawoe lom. Hai Teungku meutuwah, jai that-that péng infak nyoe dan cukup beureukat, beuneupatéh. Islam kuat karena infaknya. Dan kadang-kadang infak nyoe han berjalan meuhana soe peusahom. Di saat kana ureuëng peusahom, Teungku, jalan keudroe. Illa man amara bisadaqah. Maka nyoe ilôn lôn jak peugah tanyoe bak droeneuh. Untuk neumeuseudeukah toh nyang cocok, ho nyang cocok. Oh, neupeugah lé ureuëng droe, "Kamoe meunoe meutabiai, kamoe meutangani masalah aneuk yatim dak." Jeuet cit. Na aneuk yatim inoe di Medan, inoe bak dayah-dayah nyang kana, di bak dayah Al-Munawarah. Juga na aneuk yatim, inoe na aneuk yatim, bak Abi Fahmi na aneuk yatim, bak Abi Wan na aneuk yatim. Tameutem-tem Teungku bacut-bacut sapo, tapeuseulamat awak nyoe, nan deukot. Bék icok i gob. Nyan icok i gob, ipeusikula singoh jeuet keu aneuk gob. Illa man amara bisadaqah, ureuëng meuseudeukah geujamin lé Allah Taala bahagia. Dan barô ék tameuseudeukah lé geutanyoe kan, watée ka bernilai kebaikan teuh. Au ma'rufin, kedatangan geutanyoe dalam majlis nyoe untuk mengajak orang lain berbuat amal ma'ruf. Nyoe tapakat ata göt. Au islahin bainan nas, di saat kita berkumpul, beuna perkumpulan geutanyoe untuk mendamaikan permasalahan orang yang, bék óh watée taduek geutanyoe paké gob, geuhnyan hana göt udeb tanyoe meunan geupeugah lam Quran. Nyang geuneuk peugah, "Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah fasanu'tihi ajran 'azima." Ureuëng nyang peubuet ata nyoe karena geuharab ridha Allah, maka persiapkanlah dirimu dengan penuh kebahagiaan. Nanti pada hari kiamat kamu akan menjadi penghuni syurga. Nyoe Teungku janji Allah. Dan ilôn idéh gampông na aneuk yatim sajan tu. Nyang aneuk yatim nyan kan saudara kandung mak lôn. Kan saudara kandung almarhum ayah lôn. Aneuk yatim sidroe sapat lôn cok. Lôn puwoe u dayah, pakon, bék bermasalah jih lam gampông. Artinya nyang ka trok lôn ci peutimang seumampu lôn. Lôn harab doa bak ureuëng droeneuh. Lôn harab dukungan. Sabab meunyoe neujok péng bak lôn barangkadub neujok abéh. Keubutuhan lôn kurayeuk. Uroe nyoe lam siuroe lôn beuna péng 4 juta, nyan untuk biaya jajan, untuk jajan dan makan. Pakon neubi péng jajan ma biya? Nyan teukeudi hana tabi péng jajan, hana peue-peue kan jeuet. Jeuet Teungku, meunyoe aneuk yatim mandum, tapi dayah lôn na nyang kon yatim. Meunyoe aneuk miet nyang kon yatim, berlaku peraturan dayah. Meunyoe aneuk yatim, berlaku peraturan lôn. Waboh peraturan inan dayah Ruhul Mudi. Meunyoe aneuk yatim, meurusan ngon dayah. Meunyoe aneuk yatim, meurusan ngon lôn. Meunyoe kon aneuk yatim, meurusan ngon dewan guru i dayah. Meunyoe aneuk yatim piatu ataupun aneuk miet nyang pajoh bu bak dapu lôn, nyan meurusan ngon lôn. Meunyoe meurusan ngon droen kiban cara biya, meunyoe batat iplueng i dayah kuat seutôt u gampông kuculok lam sel. Pakon? Hai péng lôn ipeuabéh, kiban bék kuculok. Nyan kon inoe Teungku meunan kupeugah peraturan, adak i Mudi kon ka lagée nyan. Sabab lôn tangani aneuk miet, ilôn tulus lôn, ubé ék lôn peubuet. Ha, sayang lôn keu ureuëng syik nyang ka geuéh lam kubu. Sayang lôn keu mak keu yah nyang geumita péng i gampông lam rantô. Nyang keujeuet hana lôn peujeuet-peujeuet. Soe nyang jak jok aneuk miet u dayah lôn, teken surat. Meunyoe batat kujok bak polisi jeuet, meunyoe geutuléh jeuet, tinggai dayah lôn, meunyoe hana puwoe. Nyang bék neujak tanyong, pakon meunoe peraturan dayah droe, meunyoe hanjeuet geuh nyoe, meunyoe dayah laén. Peue na roh geuh nyan tukang peugah dayah. That jai habéh péng bak kubloe tanoh, peue geujak uroh lôn, eh. Geuh nyan hawa geuh aneuk beumalem. Peraturan lagée geuh nyan peugah. Buet keudroe keu meusa. Han cocok droe keu Teungku meunan keu ma. Nyoe ka iwoe ka jameun teuka meunan. Sabab serius geutanyoe bak tatangani masalah. Nyang peureulée beuberhasil, cuman adak jai habéh péng lôn uroe nyoe puas lôn. Dan na rakan-rakan saudara-saudara lôn nyang na inoe Medan, baik inong dan perempuan. Kadang-kadang gohlom lôn turi, ureuëng nyang geuturi lôn bak Facebook kadang. Geulakée-lakée nomor rekening, na nyang ka geukirém-kirém khusus untuk biaya dapur aneuk miet nyang lôn tanggong bak dapur umum. Kadang-kadang ureuëng nyan hana lôn turi. Ha, tetapi bak geuikuti-ikuti geulakée nomor bak ureuëng nyoe, ka lheueh geukirém. Nyang peureulée lôn lapor, aneuk miet nyang ka tateurimong hidayah, nyang tateurimong generasi pertama, alhamdulillah, walaupun seala kadarnya, jih ijak dari gampông dalam keadaan yatim, ijak kadang geuintat lé ureuëng gampông, uroe nyoe nyang ka glah limong, na nyang ka iseumeubeuet bajuri, nyoe kulapor bak droeneuh. Alhamdulillah ngon rahmat Allah ramé-ramé. Ka iwoe laba lom. Adak sakét tamong rumoh sakét, teubiet tamong rumoh sakét. Opname kadang-kadang sibuleuen sigoe, hana masalah, teukungieng awaknyan seumeubeuet bahagia. Meunyoe teukeudi biet tapeubuet Teungku, insya Allah berjalan. Meunyoe ureuëng droeneuh ingin bergabung, silahkan. Tapi nyang lôn peugah malam nyoe Teungku kon keu aneuk yatim nyoe. Ih, keu rumoh ureuëng gasien nyang na idéh gampông. Nyan meuhana tapeugét lé geutanyoe, trok gob jak peugét. Ureuëng teungoh meukarat, ureuëng hana lé lakoe, ureuëng udeb janja, ureuëng geumudeb seucara janda, igat nyan péng hati aneuk, aneuk geudeuk-deuk droe. Itu dipaksakan oleh keadaan untuk berbuat tatham ureuëng han tabi cok péng riba, han tabi cok péng rentenir, tapeugah meunyoe cok péng simpan pinjam riba. Man geubalék tanyong, boh ka Teungku meunyoe nyan riba nyang haleue pat tacok? Nyoe peue tajaweueb? Hana mungken Teungku na huköm hana solusi. Islam hadir untuk menjawab ini permasalah. Peue masalah, peue jawaban nyang ibi lé Islam? At-ta'awun. Lam Quran geukheun, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Ah, ci cara meutuwah, bangkit bacut-bacut sapat. Ah, ci tameukalon-kalon, tameubantu-bantu. Hana malam nyoe, hana masalah. Nyang penting beuna lam até mantong. Dan lôn keupingin bak ayah ka lôn lapor. Ka treb Teungku taneuk tamong keunoe Medan, lôn keuneuk peugét pergerakan. Artinya beuna pengurus BMU inoe Medan. Man peue syarat bak BMU nyan, Abiya? Syarat Islam. Na kartu nama? Hana, ka seb na bak buku malaikat meulimong, keupeue nan geutanyoe lom. Ha, bak dak tapeugét kartu nyan ka hana seulamat, tapi sabab hana gaji Teungku bak BMU. Gaji tan sapeue han, nyan jak keudroe habéh péng droe, sabab tujuan tanyoe amal. Ha, hana paksa-paksa, hana sapeue-sapeue, soe nyang tem ubé-bé na. Oh, andai kata na ureuëng keuneuk jok, silahkan, hana geujok pih hana masalah. Dan óh watée ka tapeugét, padum boh ka Abiya ka peugét rumoh melalui program BMU, malam nyoe lôn bi laporan, 82 boh dalam masa 2 tahun setengah. Lam masa 2 thon siteungoh ka na 82 boh. Pat-pat idang rumoh nyan, seluruh Aceh. Dari Tamieng ka trok keudeh u Aceh Selatan, nyang gohlom tapeugét i Seumulu karena hana pengurus. Ka hana mungken kuat intat labang sikilo u Seumulu. I utôh peureulée labang sikilo, kuat intat dari Jeunieb. Trok keudeh u Seumulu ka meuninggai utôh. Hai sibuleuen teungoh baru trok teumé tajak ngon jelu. Meunyoe ka na pengurus mangat. Meunyoe pat laén, alhamdulillah, nyang le tapeudong Aceh Timu ngon Aceh Utara, Aceh Pidie. Nyoe di Padang Tiji na rumoh saboh teungoh tapeugét. I likot rumoh sakét Padang Tiji, meunyoe na woe-woe gampông ureuëng Pidie, ureuëng Padang Tiji, jeuet neujak siteungoh keureuja. Nyan rumoh aneuk yatim. Tanoh-tanoh payah bloe. Pane péng Abiya neubloe tanoh, kuak hua céléng. Kana na deungieng-ngieng bak Facebook ah. Watée teungoh lôn seumeubeuet meunyoe na neuikuti beuet, ka trok pengumuman hua céléng. Lôn yue hua memang. Kon keu dayah lôn, kon keu aneuk yatim lôn, keu ureuëng nyan. Lôn peugah pengumuman malam nyoe lôn peureulée péng 15 juta. Neujok lé ureuëng droen bina meuhana tamita apa laén. Na aneuk yatim tanoh simite tan hana geukubah lé abu. Tapi jih nyan umat Nabi Muhammad. Meureumpok péng na i gampông nyoe 3 juta, meureumpok i gampông jih 3 juta. Lôn gabong, kana ka lheueh tabloe rumoh, ka lheueh peugah surat. Tanoh ka lheueh tamita, na ureuëng peubloe tanoh. Phon meuhai, dudoe lôn peugah, kon keu lôn, keu aneuk yatim, kon proyek nyoe, ata péng seudeukah. Onting nunggu kumé. Mulai gena aju lam plastik ya. Wakiloi teungoh geuham péng. Sabab seudeukah nyan ayat barangkapeue tabaca, seudeukah teutap siribée hidup na nyang keuhilah. Boh meunyoe tapeutimang ikhlas droen pajan lheueh buet tuboh. Nang ka jeuet meuseudeukah meunyan hana payah ikhlas dah, payah peutahom. Ngat bagah lheueh. Mah hana phala bagi, na mantong phala bék yo neuh. Na ureuëng geumeuseudeukah geupeutahom, na phala, na, pat phala bak poh kriet. Kriet teungku hareuem udeb lam tuboh tanyoe. Meunyoe ureuëng udeb kriet han tamong syeuruga. Untuk tapeugadôh kriet payah peutahom. Nyan meunyoe trok céléng dompet-dompet tiek. Tanyoe ngieng ék seutrok teuh, meunyoe seutrok ka geutapeuubat, han seutrok teungku ureuëng meuseudeukah. Tadawi bisadakah. Ya biya nyan meunyoe teukeudi tika geupeugah geukheun tanyoe dumpuan na sajan, geukheun kueh akan ata kukarang ilong nyata na. Kon lôn jak meualasan-malasan. Meunyoe ka pakat, insya Allah tapeujalan. Teuma nyoe dalam padum uroe nyoe, nyoe mungkin teungoh beungoh kadang, meunyoe jadeh, tatanyong ilée bak awak lab, tatanyong bak dokto, meunyoe yue balek, tabalek. Meunyoe teukeudi hana, kadang hana meurumpok lé dua, tanyoe lôn ka lôn woe. Masalah program nyoe, na Bi Fahmi nyang pat, na gurée nyang pat, dan na geutanyoe-geutanyoe, na Bang Amri selaku ureuëng tuha lam sagoe geutanyoe, dan na aduen-aduen tanyoe nyang laén, neuci musyawarah. Meunyoe ka pakat, kana peungurus, hana payah le that ureuëng. Ét kana peungurus dalam titik-titik, keu ureuëng cukéh-cukéh. Hai, Eh, Abiya ka geugrak rumoh ipat, padum na bak geutanyoe. 10 ribèe jeuet, 5 ribèe jeuet. Meunyoe ramé-ramé kan le cit ngon. Sidroe watèe hana yum péng 5 ribèe. Sidroe hana yum péng 10 ribèe. Tapi meunyoe ka meuribèe droe, 10 ribèe kali 10 ribèe, 100 juta. Waboh rumoh lé. Hai that teungku seudeukah nyoe han salah program agama, kuat Islam kana sosial. Nyang bèk nyoe carông peusalah-peusalah kafé teubi. I kafé teuka meunan akai, bak ma ikon meunan akai. Ti Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Uroe nyoe kafé diperang tanyoe ekonomi, maka cara melawan mereka, lawanlah ekonomi mereka. Kalau mereka punya uang untuk menghancurkan Islam, tanyoe soe peugah hana péng teuh, kana sit péng, awaknyan ka imeuripèe-ripèe sit péng untuk imeuripèe-ripèe péng untuk ireuah Islam. Uroe nyoe ci meuripèe-ripèe péng untuk peukong Islam. Nyan teungku na cocok pakat. Idroe meunyoe pakat dikangkan bèk roro. Ha. Dan ilôn sabe kupeugah, nyoe kujak keunoe kujak mita syedara. Ilôn kumeusyedara ngon ureueng nyang hana kriet. Meunyoe ureueng kriet beusyedara ma ku han kumeusyedara. Nyan akai lôn, bahkan meukarat ku uroe kiamat, ikei adak hana ngon pih hana peue-peue. Ha, kujak aju keudroe ka that kuriwang dong bak thon treuk. Ha. Artinya meunan lah kira-kira. Tanyoe nyoe payah tadoktrin droe keudroe teuh. Doktrin keuluwarga droe teuh. Semoga nyang tapeugah nyoe na peumahaman, meunyoe cocok, berarti lheueh tapiôh nyoe ka seb, ka lewat poh 11, ka meumada nyoe ilôn pih ka hék babah-babah ka bhet. Sijuek ka bunoe ka sijuek mam peuteun-peuteun. Ti hana sehat lôn teungku dari bunoe beungoh. Gilanya lôn lé Abi Fahmi mantong inoe hat. Nyoe ka payah kupeugah ilanya. Dari bunoe beungoh geupeugah lé Abi nyoe biar na droe ninoe, neuseumeubeuet bèk. Ka bunoe beungoh ka ngon ibu-ibu. Ka keubeuet bunoe. Hai hanjeuet tatulak lagèe haba bunoe tapeugah. Ureueng nyang kadang galak geubeuet, meunyoe teukeudi bit tatulak nyan kureueng brat that, salah geutanyoe brôk akai. Óh lheueh nyan cot uroe ka geupeugah laén lom. Nyoe biya na beuet idéh. Pat lé leuhôk idéh, pat idéh droe keubah naga kurupat. Dudoe ka geujak intat. Tikhan jalan ka geukubah inan ka geujok keu kutami ka geuplueng ka nyan. Ka lagèe lam filem udép. Óh lheueh nyan malam nyoe ka keunoe, lôn peugah bak ureueng nyoe, nyoe ikei tinggai beungoh kuwoe kubah meunoe-meunoe. Pakon nyoe ka sama ngon tinggai ku jih nyoe kujak keunoe kuat musam kuat istirahat. Lupa jih parah droe keunoe. Ha, nyoe ka jeuet tawoe lôn peugah nyoe hana peue tapeutheun idéh nyoe nyoe. Ha, meunyoe kana hasil droe tawoe laju. Artinya, pakon lôn paksa droe, lôn peureulèe ngon. Lôn uroe nyoe peureulèe ngon. Rayeuk buet nyang lôn peubuet. Teungoh tapeudong bilék aneuk yatim uroe nyoe nyang kana bak dapu umum, yatim kon yatim, ladôm yatim, ladôm mutui, ladôm yatim ka yatim piatu, nyang ladôm kon yatim, kon mutui, kon yatim piatu, tapi hi leubeh bak yatim piatu, nyan pih cukôp ramé deh. Nyang brat hi-hi kan, nyang brat gura-gura hi, nyang hi yatim piatu. Ijih ma ina, yah ina, tapi hana meusaboh hi. Padum droe na biya, meunyo tapeugah filem leubeh ureueng. Meunyo na neuwoe-woe jeuniet na jitamong dayah, nyan phép piasan insya Allah. Jeuet keu ubat stres teuh. Beungoh tabloe kupiah, hai reutak-reutak ék noe nyang mantong SD. Poh 8 beungoh ka bloe kupiah jih. Asa ka gadôh. Ha kupiah ka ikah, hana kutuho lé, biya na bloe laén dah bah. Mangat keudeh bak yub bloe laén. Teuh tapareksa ka idhat ideh bak kulah. Nyang iéh inan teubalée. Até jaga teungeut droe itoe, itoe jakrong kubah inan. Itamong lam seumeujid ka lheueh puntong ju. Hai glah peuet SD, meunyo i rumoh teumentang geujaga lé ma ai. Tapi apa boleh buat? Nyan pemberian Allah Taala keu lôn uroe nyoe. Payah lôn teurimong. Cuman meunyo sidroe lôn takot-takot vakum. Lôn mohon dukungan bak ureueng droe, paleng kureueng lôn lakée doa. Meunyo teukeudi na neuwoe-woe gampông, neutamong ilée, ngat neukalon, bék tantang treuk fiktif ini itu. Dan meunyo teukeudi neujok, gét bék neujok bak lôn. Neujok ju bak ureueng laén, geujak jok ju keudroe keunan bak dapu umum. Maka meunyo tameutem-tem, insya Allah, buet nyoe akan selesai. Masalah rumoh ureueng gasien nyan selesai. Bacut-bacut tunggu. Tanyoe na geubri kekayaan di Allah. Caci lawan program kafé. Kalau mereka menghancurkan Islam sekarang dengan uang, dengan ekonomi, maka kita mesti melawan dengan ekonomi. Pakon tanyoe nyoe ikheun teroris lé kafé. Cukup yoi. Meunyo maju nanggroe-nanggroe Islam, akan udeb Baitul Mal kembali, meulimpah bahaya. Meunyo ka udeb Baitul Mal lom, ubena ureueng na péng jakeuet geukubah bak Baitul Mal. Ubena Cina Medan pih wong pung. Talakée bloe. Gawat keukuatan péng ureueng Islam. Saidina Umar ka lheueh geubuktikan, Rasulullah ka lheueh geubicarakan. Raja Iskandar Muda telah membuktikan, hari ini Turki mengulang kembali sejarahnya. Cit kalon kiban kuat. Nyoe coba bersatulah geutanyoe, bék lé tameudawa ke. Jadi pat nyang mungkin tapeutimang, tapeutimang ju ilée. Nyang mantong gohlom timang, maka tamusyawarah keumbah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semoga di dalam lindungan Allah, amin. Yang pertama, bagaimana cara mendidik anak kita di zaman sekarang yang penuh dengan fitnah? Jawaban yang paling tepat, bekali anak-anak itu, yang pertama, doktrin sama mereka selalu dan selalu, jangan pernah bosan. Yang pertama, kalau masalah dengan kehidupannya, jangan berikan kesempatan bagi mereka untuk tahu, kepingin memiliki kekayaan dunia. Hubbud dunya ra'sul khabisah, cinta dunia sumber kejahatan. Maka tugas kita jangan memperkenalkan dunia sama mereka. Tugas geutanyoe peue cit? Memperkenalkan Allah, Rasul, dan agama. Kiban cara? Dengan cara yang tepat. Titip aneuk geutanyoe beuseulamat dalam dunia nyoe untuk dituri agama melalui program pesantren-pesantren yang dalam pesantren nyan lebih banyak mengarahkan aneuk tanyoe untuk belajar agama. Laén na cara. Óh lheueh nyan bék tapeubiyeu. Artinya jangan terjadi pembiaran. Hana peue-peue, aneuk miet ka rayeuk. Nyoe biasa bak babah tanyoe. Kan aneuk SD lé jih. Ka SMA, nyan leubeh bahaya. Cara yang paling tepat untuk menyelamatkan aneuk-aneuk geutanyoe beuna dalam agama, titipkan mereka dengan orang-orang yang terpercaya dengan bidang agama. Yang kedua, bagaimana cara menetapkan iman kita yang sering naik turun dan apakah ada amalan khusus? Meunyoe tatanyong amalan khusus, na, teuma khususnya menurut ureuëng. Kiban menurut ureuëng, nyan iman geutanyoe, iman yang Allah Taala berikan kepada geutanyoe, iman nyan na patron. Kadang dia naik, kadang dia turun. Di saat iman geutanyoe membaik, maka amalan geutanyoe juga iék. Iék grade. Meunyoe amalan geutanyoe sedang menurun, maka amalan geutanyoe juga menurun. Kenapa bisa demikian? Itu tergantung dengan dosa yang kita lakukan. Meunyoe uroe nyoe le dosa tapeubuet, nyan iman geutanyoe, kekuatan amalan geutanyoe nyan mengurang. Meunyoe uroe nyoe tanyoe hana tateubiet i rumoh, taduek keudroe teuh, terkadang-kadang amalan geutanyoe akan diék. Man cara tapeuék kekuatan nyan bagi. Cara yang paling mudah, tanyoe ureuëng awam, ureuëng biasa, bék tapeugah khas-khas that. Tabai tanyoe kon ureuëng khas, ureuëng khoh. Hana moh tao teulop. Geutanyoe nyoe hana khas lom, mantong le that khoh. Man paki cit. Kekalkan diri dalam wudhu, teubiet i rumoh, beuna ie seumayang, ina agam. Kon taneuk jak u keudè, kon tajak u meuseujid, memang kon jak u meuseujid. Ie seumayang nyoe beuna, pakon? Ngat teujaga teulinga. Selama air wudhu itu kekal, geutanyoe hana berhadas, tubuh kita dalam keadaan suci dengan wudhu, maka mata terjaga, mulut terjaga, telinga terjaga, tangan terjaga, kaki terjaga daripada perbuatan yang dapat mengundang maksiat. Karena syaitan tidak akan pernah mendekat dengan secara terang-terangan untuk bisa mempengaruhi orang-orang yang kekal dengan air wudhu. Nyan payah tapeubiasa ilée. Sabab sikeundeng nyang ilée. Tanyoe beu taseumayang nan tukang bakat, kan bak gara-gara tui seumayang ke? Suboh mandum na jaga, beu tabeudôh bakat, bak payah jak bak kula. Meunyoe jeuet seumayang ban jaga teungeut, dit ureuëng tinggai seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, hana payah jak bak kula, hana payah tueng seumayang. Tabeudôh, tapasang lukôm, tasôk kupiah geutanyoe ya agam, Allahu Akbar, warga tacrub julo. Meutheun taseumayang bak jak tueng seumayang. Seumbahyang tueng seumayang nyoe rayeuk that nilai pahala. Ha, jeuet keurontok dosa-dosa geutanyoe. Nyang keujeuet Nabi peugah, mudawamah deungon udhu nyoe Nabi geuyue. Karena meunyoe maté tanyoe lam teungeut na ie seumayang, insya Allah Jibril nyang peutalkin geutanyoe untuk baca la ilaha illallah. Nyan janji droe keu Rasulullah. Karena Nabi sabe geuturi seumayang, geutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah, kenapa aku lihat engkau selalu berwudu? Bahkan di saat engkau tidur, engkau mau istirahat, mau tidur, ya Rasulullah, aku melihat engkau tidak pernah meninggalkan wudu. Kenapa?" Nah, jawab lé Nabi, "Jibril memberi kabar kepadaku, kalau seandainya tibalah ajalku sedangkan aku tak punya air wudu, maka Jibril akan jauh dengan diriku. Aku takut kalau seandainya aku meninggal dalam keadaan tertidur, tidak ada yang mendampingiku, karena Jibril tidak akan pernah mau dekat dengan orang yang tidak suci anggota tubuhnya." Berarti meunyoe tanyoe na ie seumayang, geujaga lé malaikat. Insya Allah Taala aman. Oleh nyan peuleueh istighfar. Kalau kamu ingin dekat dengan Allah, perbanyakkan istighfar. Meunyoe geutanyoe peureulée toe ngon Nabi, maka peuleueh salawat. Aslul khairi salawah, dasar kebajikan karena banyak salawatan. Nyan. Oh, meunyoe teuka ditanyong lom, man nyang peulaén neubiya bacut treuk, neupeuleueh Samadiyah. Neubaca kulhu beujai. Qul huwallahu ahad keu geutanyoe ka jeuet ku. Neujak u Kuta Krueng kan? Neujak u Kuta Krueng, neuwoe mudi, neumeureumpok ngon Abu Tu meuteutanyong. Abu, nyoe kamoe udeb lam rantau, peue teuma Abu nyang beuleueh kamoe baca? Ngon aman kamoe bak mita raseuki, ngon meureumpok raseuki nyang haleue, bék gadôh ibadat gara-gara nyan. Pasti geujaweueb ku, beuleueh neubaca Samadiyah. Meunyoe tatanyong peue teuma amalan geutanyoe, kulhu teungku baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nan teuduek pahala, tabaca sigoe, nyan geutanyoe dalam rahmat Allah Taala uroe ngon malam. Tabaca dua goe, keuluwarga tanyoe dalam keubaikan. Tabaca lhée goe, ureuëng-ureuëng sampai rumoh teukeunong. Tabaca meuribée goe. Nah, dong peugah. Tapi mandum lillahi ta'ala. Tapi nyoe ka seb, wallahu a'lam. Leubeh dan kureueng lôn duga lagée ma, kadang na kata-kata lôn nyang hana cocok dengan pendengaran ureuëng droeneuh. Nyoe mohon diperbanyak maaf. Andai kata meusinan woe-woe gampông, neupiôh di Jeunieb, neutelepon, kadang ka teungoh-teungoh malam, ha ék lé neumé meudo, dayah cit i likot rumoh sakét, Engku Abang. Engku Abang sering geupiôh-piôh. Nyan teunuwoe keudeh, nyang biasa teukeumé ju, duek-duek, hai ka hana peue laén. Na kupi-kupi itam. Lé tajép kupi saboh glah saboh, neubileueng tameh balée padum boh nuwoe ju. Hana rayeuk-rayeuk that buet. Nyan keuh meunan leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Alamin. Wallahu a'lam. Sallallahu.